โอเคติดแล้วมั้งอ่ะโอเคนะคะขอโทษทีที่มาช้านิดนึงนะก็วันนี้เดี๋ยวมันมี2 ไลน์เนาะเพราะ โอ้โหเสียง ยังไม่หายดีเลยนะตอนนี้คือมันเป็นมาหลายวันแล้วแหละแต่คณะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเพราะว่าวันไหนที่คณะเนี่ยปิดไมค์ไปเนาะก็นั่นแหละมันเป็นมาจากวันตั้งแต่นู่นแล้วอะนานแล้วยังไม่หายเลย ควรไปหาหมอได้แล้วมั้ง อ่โอเคปรับจอใหม่นิดนึงนะคะก็คิดว่าปัญหาที่เครื่องคอมดับเนี่ยน่าจะแก้ได้แล้วมั้งไม่รู้นะคณะต้องลองใช้ไปก่อนนะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วก็ขยับอันนี้แป๊บนึงมันเบี้ยวหน่อยเบี้ยวเกินไปเอาใหม่มันแค่นี้เฉยฮะอ่ะโอเคก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะคณะเวลาเนาะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องตัวมินิเจอร์ของStarcraft นะคะเพราะว่าเอ่อวันนี้เมื่อวานนี่ต้องป้องเมื่อวานมั้งต้องบอกเมื่อคืนเมื่อคืนเพราะว่ามันคือวันนี้แหละแต่ว่ามันเป็นช่วงแบบดึกๆเลยเออมันมีไลฟ์จากทางคอนสตูดิโอนะฮะหรือว่าสตูดิโอที่ทำตัวมินิเจอร์ของ Starcraft เนาะก็เขาได้ทำปล่อยข้อมูลมาพอสมควรเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไลฟ์วันนี้ก็มานั่งคุยกันก่อนนะเดี๋ยวตอนดึกๆเนาะดึกๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยไปต่อที่ไอ้เกิร์ลฟลายเนาะอืมขอปรับจอแป๊บนึงนะคะป้าจะประมาณนี้ป้ามันจะโอ้ยเมาส์คะแนนไม่เป็นอะไรวะเนี่ยแม่งวาร์ปเอ่ประมาณนี้ละกันน่าจะครบอยู่เนาะมันจะมีดำนิดนึงไอ้กรอบที่คณะตีมาแม่งมันเบี้ยว เดี๋ยวก็ไปช่วงที่เริ่มเลยเหมือนมีคนทำสแตมป์ไว้อยู่มั้งเริ่มตอน10 นาทีเนี่ยอ่ะ Okay, let's go. Hello there. โอ้ดัง Jarek. คุณแจเล็กกับคุณไซมอนนะคะ Guys, welcome to our. I think this is. อุ้ยมีกล่องคอลเลกเตอร์สตาร์คราฟด้วยอ่ะคิดถึงจังอยากได้เหมือนกันนะกล่องสตาร์เตอร์พวกเนี้ยมันสวยมากเลยอ่ะDamn that old time แต่โคตรแพงเลยกล่องจำได้ว่าตอนมันเท่าไหร่วะมัน3-4 พันเลยมั้งสมัยนั้นถือว่าแพงมากเลย Something I want to show you I did briefly mention on the last Ask Me Anything dedicated to the company ก็ตอนนี้นะคะยังไม่เปิดพีนะตอนนี้ไม่เปิดพีแต่ว่ามันน่าจะเปิดภายใน 2-3 เดือนนี้แหละ What do we want to do? I think it's quite important because this is something we wanted to give away and leave it with the community for the future. Fuck you Warhammer นะคะไม่ยอมปล่อยเกมให้กูสักทีหนีไปเกมอื่นดีกว่าเว้ย And have some impact. What is the most important? Have some impact into the potential impact, in the game development in the future.And then we have a release schedule. Obviously, it's going to be very briefly, so it's not going to be very specific. The most specific release schedule will be later in the future, but we will show you some stuff.
And then I will show you the content for the Founders Edition. ก็มี content Q&A boxes. เบต้าเทส So, แอปมีแอปด้วย once นะ I will explain more มีแอปด้วย what does it mean Founders Edition and so on. แล้วเห็นว่าแอปเนี่ย We ค่อน can ข้าง mention น่าสนใจ prices เพราะว่า today. มันนอกจากที่ Not really like มันใช้ได้หลาย solely มันเป็นแบบ in terms of prices, แอป but ค่อนข้างทำได้หลายอย่างเลยอะ we แอปที่ can เขา expect โชว์ it มา roughly, not roughly, at least for those two boxes. Okay. Now, if you have any type of questions, please keep them coming, and then we will be able to obviously answer them during the. สวัสดีคุณรัสซัมเดย์นะคะสวัสดีนะคะ And as well แชทขึ้นปะ Maybe we should move to แชทไม่คือขนาดต้องเปิดอันนี้นี่หว่า questions. ลืมอีกแล้ว Oh, you have to read it out. Yeah, okay, so there's a disclaimer here. Everything shown and discussed in this AMA is subject to change. All content, including but not limited to miniatures, game rules, artwork, release schedules, and product plans, มี is โอกาส considered preliminary เปลี่ยนได้เสมอ and นะ may ฮะ be ที่ uploaded โผล่ or มาใน revised นี้ at นะ any time. Final designs and นะ details ว่า are ก็ pending ไปเลยตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก Let's move to the first It's part. better to be safe than sorry. Yeah. เปิดมาแล้วแชท Okay. ขึ้นยังไม่รู้ Well, through across the ต้องพิมพ์ใหม่ the AMA, you will be seeing some pictures, some nicely ก็ยังสวยเลยอ่ะของวูทอสอ่ะสู้กันในเกมอีก ก็ว่าไงดีอ่ะตัวโมมันจะสเกล32มิลลิเมตรมั้งก็พอๆกับ Warhammer อะค่ะพอกับ Warhammer เลยก็แต่มันจะไม่ใช่สเกลฮิลอีกนะเพราะงั้นมันจะนี้หน่อยมันจะเล็กกว่าลงมานิดหน่อยก็แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเคลียร์พวกพาร์ทที่เป็นพาร์ทใสด้วยพาร์ทใสนี่ เห็นว่ามันทำสีมาให้เลยนะ เป็นสีพาร์ทใสอ่ะ I want to show those things. I wasn't sure at the beginning with clear plastic, but to be honest, it looks phenomenal on the miniatures. It is more tricky for users to sometimes get there through, like, you know, these clear plastic elements, but like we have some simple stuff you can actually put in the models in miniatures. This one, for instance, right? This is the shape you can see on the art over there. So that is simple. You just glue it in. ไม่ต้องลงสีก็ได้นะพวกเนี้ยแบบ And that's it. เอาไปแปะ right? ใส่โมเดลก็สวย There แล้ว are some more complex things in terms of clear plastic. Like that queen over there. So these ones เคลียร์พลาสติกเยอะเหมือนกันนะ people who actually have more experience in terms of painting models, assembling models, or what's not. But if you want to give it a go, then give it a go. If not, just overpaint it. We have models which are pro-painted. Where's the queen? Here's queen. So this one, for instance. อันนี้เป็นเวอร์ชันเพ้นท์มาแล้วแต่คลิปโตโคคัสนะคะเดินทางอยู่ได้ค่ะ The clear plastic. ก็พอลงได้อยู่นะแต่ว่าคณะว่าถ้าลงสีปั๊บมันจะไม่ใช่เคลียร์พลาสติกแล้วอะก็คือแบบต้องไปทำไฮไลท์เองอย่างอันนี้ก็คือลงสีเบสเขียวใช่ปะแล้วก็เอาโทนเขียวที่มันสว่างขึ้นมาเนี่ยทำเป็นไฮไลท์เอาก็ทำได้อย่างนั้นเหมือนกันนะก็เป็นตัวเลือกแล้วกันใครที่แบบไม่ได้อยากจะเสียเวลามาลงสีแล้วก็สุดว่าจะทากอสด้วยมั้งทำให้มันแบบเลื่อมหน่อย Although you cannot tell, but it's basically overpainted. So. สวัสดีคุณ1273ด้วยนะคะเกลียดดีแต่ดู ไม่เชื่อทูเหรอ แต่คุยนี่สวยมากเลยอ่ะShe's really handsome. นี่สิ This is my cheerleader สวัสดีคุณปูนนะคะ จริงๆนะถ้าให้แบบถ้าให้คณะเลือกว่าแบบถ้าอยากไปเลือกว่าจะอยากเพ้นแมลงคณะอยากเพ้นเซิร์กมากกว่าเพ้นทีละนิดเยอะเลยนะ No, that's for the scale of the models because this is gonna be coming back and forth. คือดีไซน์ทีละนิดมันดูไม่น่ากลัวเลยแบบว่าไงดีอ่ะแบบมันฟีลลิ่งมันเหมือนเอเลี่ยนมากกว่าจริงๆนะดีไซน์ทีละนิดตอนเนี้ยยกเว้นตัวใหม่อย่างพวกนอนที่มันเป็นตัวใหม่มาอันนั้นดีไซน์มันสวยขึ้นหน่อยแต่ว่าก่อนหน้านี้คือไม่เหมือนเอเลี่ยนมากกว่า A typical หัวมันจะแบบ let me get that one หัวมันจะยาวๆหน่อยsize of ไม่ค่อยชอบ Marines models basically so it's the same size รถมีแล้วรถตัวเล็กมากแต่คณะจำได้ว่าตอนที่คณะเคยเล่น Starcraft เดียวสเกลจำได้ว่ารถมันก็ตัวเล็กจริงๆแหละตัวมันเท่ากับเซิร์ฟลิงเลยแค่อ้วนกว่า อันนี้ก็เป็นมารีนเนาะเนี่ยแหละเนี่ยแหละ This is my space marine นะฮะmillimeter size from top to bottom when I say the bottom I mean just top of the model แต่ตัวมันก็ดูสมส่วนมากเลยนะสเกล32มิลเนี่ยตัวไม่ดูตันอันนี้ดีthese one being painted by ฟีลลิ่งเหมือนกับอะไรนะคาตูดี้สเกลคาตูดี้ใหม่
ที่มันเป็นสเกลที่เยอะอีกอ่ะ One of the police studios. We have like 3 or 4 police studios. We have a professional painting studios, less professional painting studios. We have models แต่ we ดูเพน paint ส just นุก for ดี the อ่ะแบบ demos ดูดิ because we have to มัน paint มีรอย paint ยับ few of เยอะ them มาก as เลย well. อ่ะ And again, the content we're gonna be คอน showing you ตา today, everything สี is คอนสตาร์น่าจะ approved, สีพวก so สีประเภท I'm คอน not ส gonna ตาร์ be showing you new น่าจะ stuff, สนุก but ส most of ปี the ดเพ things น you พวก already นั้นอ่ะ have probably seen it. ปาดไปเลย So these are Zerglings, นี่ right? So this is better than gone นะเป็นแรปเตอร์สเตนด้วยมีปีกขี้ยังช่วยนี่สิต้องแบบนี้สิ clear plastic here, easy to put together. Basically, you just glue it in. You have a not slots, but basically ดูดิมันมีหนามตรงนี้ด้วยมีหนามตรงแบบคาราเพจด้วยอ่ะ these are being cut to match the carapace armor there, so you can just get it there. คนละระดับเลย Edge highlighting. แล้วดูตรงขาตรงขามีดีเทลแบบคนละเรื่องเลยอ่ะSo, นี่โรส อ้วนตุบเลย ใช่ค่ะตัวโรสเป็นตัวเท่านี้แหละแต่ว่าถ้าในเกมเราเห็นว่าตัวมันใหญ่กว่าเซิร์กลิงเนาะตัวมันจะเท่ากับไฮด้านะในเกมแต่ว่าในสกิลจริงๆมันอ่ะตัวมันเท่ากับเซิร์กลิงเลยไม่ต่างกันมากตัวมันอ้วนเฉยๆอ้วนแล้วตันด้วยนะ right. Let's move on. มีเวอร์ชันคาร์บอนคณะไปปีนเอาก็ได้มั้งมีในเขาอยู่นะ Yeah, so from the Discord, Starcraft question regarding the factions. Is there a faction you would consider harder อัน or นี้เป็น easier to Q&A play, เนาะ with mechanics and abilities, or is that something that might affect a player's choice when choosing Yeah, their faction would especially consider for harder, people new easy to to wargaming? learn.แบบ I would say definitely, like in a video game, the easiest to play to start when you have a matchup between people who กับเวอร์ชันไหนจะเล่นยากเล่นง่ายต่างกันไหมมีเมคานิกอ b บิลิตี้ต่างกันไหม Protoss is the easiest one, and I can see it here on the table. It's much easier to play Protoss. So เขาบอกว่าในบูโต้เนี่ยบูโต้เล่นง่าย the game, so we can see. ใช่ตอนนี้จะมีแค่3เผ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกซับแฟคชั่นซับแฟคชั่นในที่นี้ก็คือตอนที่เราเอาไปเล่นเนาะมันจะมีเขาบอกมาคือมันจะมีฮีโร่นะคะจะมีพวกตัวละครที่เป็นฮีโร่ตัวละครฮีโร่พวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับดีแทชเมนต์ใน Warhammer ก็คือจะได้แบบเหมือนกับว่าจะมียูนิตพิเศษหรือว่ามีคือเป็นพิเศษเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย It's much easier to play. เดี๋ยวในนี้เขาจะมีให้ดูอยู่นะคะอย่างเลนเนอร์ถ้าจะได้เป็นโดนมั้งไม่รู้ว่าคณะไม่ได้ฟังครบว่าแบบมันมีอะไรบ้างไม่รู้ว่าแบบมีเรื่องของยูนิตที่มันต่างกันไหม I think the most difficult faction to play at the moment is Terran, because Terrans have loads of options. Now we balancing the Terran at the moment to add some additional bits and bobs. Just to reflect with the spirit of the game. So like Terrans should have access to more buildings basically than any other player. So those buildings are type of resources. So we we want to have like little more command points in the Terran faction that will allow Terran player to use more of the abilities the Terrans got in there. But then Terran requires a little bit more understanding of the game. Protoss is easier. Zerg is in the middle, I would say. ก็คือที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือประมาณว่าพุทธเล่นง่ายสุดใช่ไหมซื้อกลางๆแล้วก็เทอร์แลนด์จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเมคานิกเกมนะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีคอมมานด์พิเศษอะไรพวกเนี้ยThe next time. Yeah, I mean it's worth also pointing out that for now we only have like 3, I guess, kind of basic age factions. เราสามารถเอาพุทธกด A แล้วก็บุกเขาได้ไหมทำเดนบอล like specific sub factions as well within Starcraft 2 or Starcraft 1 as well. And a lot of the complexity is also just going to come from there. Moving on. Do the 3 factions have their own specific playstyle that will always be something you need to เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sub faction นะ faction specific rules, like for example, as Zerg you generally do want to spread creep across the battlefield. มีกันใจคีบโบโร but yeah, there are some. So Terran, I would say, in terms of specific type of gameplays, Terran's got the ability to go and on a battlefield through different means, or even you can remove your models from the battlefield. So, for instance, you can use a strategy card or tactical card, or at the moment, like a building, like a proxy. คือตัวเกม Starcraft อันเนี้ยมันจะมีเรื่องของการ์ดนะคะมันจะได้ใช้แน่นอนเนาะเป็นแบบว่าเป็นการ์ด tactical แบบประมาณว่าเปิดมันจะเป็นการแบบใช้แบบ
กลยุทธ์เป็นการ์ดกลยุทธ์อะไรพวกเนี้ยค่ะซึ่งเขาจะเอาพวกกลยุทธ์ในงานแข่งเอามาใช้เป็นในบอร์ดเกมด้วยพวกอะไรนะ proxy ไม่รู้โบทอจะมีแคนนอนรันหรือเปล่านะ ถ้าอยู่ๆเขาออกเป็นโมเดลอะไรนะโปรตอนแคนนอนก็นั่นแหละ แคนนอนรัน เห็นว่าโบทอมีนี่ด้วยมีไพลอนใช่มีโมเดลไพลอนมาด้วยอันยังใหญ่เลย We call this proxy barracks. เนี่ย So มี like in a- proxy in a มาแหละ video อะไร game, พวก you เนี้ย have like strategical proxy จะเป็น barracks, which การ์ด means you could bring น่าจะ your มาเป็น models, การ์ด uh, ทำให้เรา through the, อย่าง on the ที่เขา battlefield, not เสนอ through มา the deployment ที่เขาบอกมา edge ก็คือแบบ somewhere. สมมติว่า proxy Basically, barrack so เราจะสามารถ and then you have a deploy มารี dropship เรา at the moment card, which ได้ allows ใกล้ you to อีก take ฝ่าย models มาก off ขึ้นอะไร the ประมาณเนี้ย or reallocate the models. We เป็น have ช่วง a เวลาไหน replace จากภาคในเกมเขาน่าจะใช้2 ภาคเลยเพราะว่า แต่คิดว่าโมเดลหลังๆน่าจะเป็นภาค2เพราะว่าที่เห็นมานะที่เห็นมาน่าจะเป็นภาค2เพราะว่ามีมอร์เดอร์กับไฟแบตซึ่งในภาคแรกเนี่ยไฟแบตมันยังแบบใส่ชุดเดียวกับมาดีนแค่มีถังไฟติดมีถังเชื้อเพลิงอยู่ด้านหลังอยู่เลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นมีมอร์เดอร์ด้วยน่าจะใช้ภาค2มากกว่านะ on the battlefield. So those things, those strategies are there for Terran. So เขามีควีนเดินเท้าด้วยใช่ไหม these ไม่มี cards ควีนบิน became very, แต่อาจจะ very มีโมเดล old-fashioned. อื่นต้องบอกไว้ก่อนว่า We like it so much that we try มัน to อาจ add จะมี to โมเดล our หลายๆ อย่าง factions, อาจจะเอา so โมเดล we ภาค might แรก build มาด้วย other เพราะว่าภาค factions แรก in ก็จะมี that. โมเดลยูนิค We อยู่ will ใช่ see, ปะ we will see. เซิร์ฟก็ That's มี the อะไร whole มี concept ดีไฟเลอร์ behind it. ใช่ไหม Proxys ที่เป็นเหมือน is ตะขาบ basically quite strong in terms of warping ก็เดี๋ยว in. คงเอามาแหละSo you have a pylon on a table and you're gonna see จะได้ pylon มี today and other โมเดล things. เยอะๆไง Then that is also a good strategy. What is also important to mention when we talk about the factions is also แต่รู้ sub-factions. สึกว่าเกมนี้น่าจะ Because ใช้ you โมเดลไม่ already เยอะนะ have เกม sub-factions 2,000 แต้ม in อ่ะ play. So for Terran you can play vanilla or you can play เหมือนช้างใช่เป็นตัว So มัน Rain ไม่ต่างจาก Raiders เหมือนช้าง adds additional flavor to the game and opens up more options. So then you can take Raider itself. แต่มันได้แหละคณะว่าได้ เพราะว่า normally vanilla as well. อย่างในภาค2ก็มีโมเดลของ The Starcraft ภาคแรกก็มีใช่ไหม which is the เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะ special มัน type น่า of จะมีแหละ marines. You can actually get it as well on the table. So that's there. We have a Kerrigan Brood. So again, you are the praise Zerg vanilla. ตอนนี้ก็คือที่เราเห็น over เนอะ my ก็ brood, คือ or มี you're gonna play คูริแกน Kerrigan มี Brood. เลเนอร์ So แล้วก็ and จะมี same เซต following for Protoss. อะไรนะ Yeah. So yeah. จ And the final question here. จำชื่อไม่ได้ Factions alter enough so that you can turn any faction into a playstyle if you ถ้าไทยอ่านเราชื่ออะไรวะ playstyles and themes/models. Oh yes, yeah, yeah. Definitely, the Friday playtest shown that if you want to play, Mac, you พ r ี can ออเดอ play ร์ Mac น่าจะ with ช่วง Raiders. ไม่ It doesn't work. น่าจะประมาณมีนาเขาทำลายไว้อยู่ เดี๋ยวตรงนี้ Q&A คณะข้ามไปก่อนเนาะ When are you planning to start? Star P ดูสกิลคอมมิชชั่น for Starcraft model board with each order the order company model มีคนแบบ Q&A แบบให้เปรียบเทียบสกิลกับโมเดลอันนี้ด้วยนะ ลองมาฟังดิ Yeah, definitely, the Friday playtest shown that if you want to play Mac, you don't play Mac with Rain Raiders. It doesn't work. ก็คือประมาณว่ามันน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของคอมด้วยแหละบางที่เอาไปได้ เพราะอย่างเขาบอกว่าเมื่อกี้ก็คือประมาณว่าถ้าอยากจะเล่นเมกใช่ไหมมันก็จะไม่เวิร์กกับเลเนอร์อะไรประมาณเนี้ยคงจะไปเวิร์กกับไอ้ชื่ออะไรวะไอ้นายช่างบนไฮเปเรียนStarcraft, please do a scale comparison for Starcraft models, both with each other and other company models. ไม่ควรแย่เลยถามแบบนี้ like I did at the beginning of the stream, just to show you our models. I'm not gonna be comparing against other models because this is the IP product, and I don't want to be คนละบริษัทโอเคกูไม่เทียบโมเดลกัน other ดิ companies' models against our models. But as I mentioned at the beginning, the Marine itself is scale up to other company models, so it's basically 1-to-1 in terms of scale. So anything you see on the pictures, everything we're วันทู showing วัน you, ว่ะ you เพ have ราะ to ฉะนั้น take เนี่ this ยมารินเราจะตัวเท่ากับสเปซเฟอรีใช่ไหม as a point of reference. So that มันคนละสเกลเลยนะตัวมันไม่ตันอ่ะ the entire line มัน maybe ส we เกล can มาให้ do ฟีล something ลิ่ง in เห the มือนกับ future to พว show กคา entire ตัวดี line, อัน but ใหม่นะ it's gonna be quite difficult. When are you planning to start playtesting? Will แต่ all มัน the ออกแน people ว who แบบ signed up get a ไม่ใช่ notification? ไม่ใช่มินิเจอร์สเกลอ่ะมันออกเป็นเดียวสเกล Will the เราย่อ playtesters ส่วน receive มากก free ว่า models earlier or a pre-order option or rules only to do the testing? We're gonna be talking about this in a minute. So I เดี๋ยว have เขา like a คุยเรื่องนี้เนาะ chart. คณะกรไปเลยละกัน Agrees. Cute versions of the Zerglings. คิวเวอร์ชันเซิร์ฟลิงนี่ไง Alternative sculpts, like giving them cute poses instead of threatening. So I mean, I assume if we're ever going to do anything like that, it would probably be with the carbot style. Of course, I'm not confirming anything, but if we ever do something like that, maybe like as a special promo miniature or like a อาจจะมีโปรโม we can consider that.
But as for reposes of like the existing series, นายเอาโมเดลไปปิ้งกันเองก็ได้นะ the regular Zerglings, I'm not really entirely sure about that because that would just be like a completely new tool with just using the same sculpt, which I'm not sure if it's like exactly worth. มันอาจจะไม่คุ้มค่ามันนายไปปิ้นก็ได้เขาไม่ว่าหรอก Yeah, so the question is how the character is going to be handled. I recall you discussed characters changing my army rules, but that's the what's the extent of that? So, which of the characters you're gonna get the faction cards? So we call them at the moment sub faction นายเป็นหวัด cards. อ So ยู่เลย like เนี่ย if we're talking about the Rainer, ก็เลยติดคอย Rainer has its own the faction card which is called Rainer's Rainer Raiders, and then that card allows you to do additional things. So in this situation for the Rainer Raiders, ก็คือตอนนี้ you ก can ฎเขายัง drop ทำไม่ this เสร็จเลย model. มั้งยังปรับอยู่เลย Let me show you in the camera. So it allows you to actually have a drone. เนี่ยอย่างของเรเนอร์ก็จะมีโดรนนะคะNice point เป็น defense drone. point defense drone And you can place this. ไม่ใช่ว่า point defense drone มันควรจะอยู่กับโนวาเปล่าวะ with all new Rainer Raiders. What does it do? It's got a แล้วถ้าเกิด special โน rules วา for มาแล้ว it โนวาจะมีอะไร gives เนี่ย additional flavor to the game. On top of that, there's one more additional rule just for the Rainer Raiders. So Academy you find some things for Nuclear. factions at the moment, just to keep it simple. ยิงนุก Carry gun. If you're going to play carry gun, ถ้าเป็น each เคอริแกน open ก็ up จะได้ option to ในนัสเวิร์มนะ play this โอ้ model. So Nidus. แดม You can บอกเลยคนเล่นเทลิทที่เล่นอยู่ตอนนี้แม่งอยากได้เอาไว้พ็อกซี่เป็นหลุมนะ actually have a Nidus. โคตรสวยในนัดเนี่ยแบบใช้เป็นโทเค็นหลุมได้อ่ะถ้าเกมยิ่งได้รับความนิยมก็ยิ่งได้รับแฟคชั่นเพิ่มก็คงเป็นอย่างนั้นเกมเขาบอกว่าเขาทำอันนี้ไว้นะแบบประมาณว่าเขาจะซัพพอร์ตเกมอ่ะ9 ปีเป็นอย่างต่ำอยู่แล้ว There's on the table itself. เอาไว้เป็นโทเค็นหลุมได้ ยังสวยเลยอ่ะ He does exactly the Damn, same. I shoot not. I know, I shoot. From that model. Okay, so yeah. And because this is initial launch of the game and you want to show all the options of development เดี๋ยวเรื่องไทม์ไลน์เขามีบอกอยู่นะครับว่าเขาจะปล่อยอะไรบ้างนะ if you're going to play เขามีแผนไว้อยู่ในปีนี้น่าจะมีเริ่มมาปล่อยแบบเยอะพอสมควรเลยอย่างน้อยคิดว่าน่าจะได้average unit มาพอสมควรในปีนี้นะที่เขาแผน so all มา those things and then you can warp in around the pylon เหมือนถ้าเราจะเห็นเหมือนกับในไทยก็จะมีคนนำเข้ามาปะOkay, let's move on. We will come back to those questions, guys. Just keep them coming. We'll definitely come back to you. What's them, Shimon? I How don't see. much variety is there in the Starcraft boxes? So he's asking how many different poses are available for each squad and how many different heads are there for each squad? นี่ So I didn't read that one เฮ้ย out. อ๋ออย่างอันนี้เมนวลก็เข้าใจง่ายดีนะใครประกอบโมเดลของ Warhammer มาก็น่าจะเข้าใจง่ายๆเลยแถมอะไรเนี่ยมันมีอะไรอ่ะอ๋อนี่คือสเตนเหรอเปลี่ยนแค่ตรงเงี้ยงเลยนะ จะไม่มันน่าจะตรงข้างหลังเป็นหลังมั้งคนต้องเพ้นสีเอาอ๋อก็คือแบบเลือกสเตรทได้เลยตอนประกอบแล้วก็เพ้นให้สีตามตรงสเตรทเอามั้งเรื่องของสายพันธุ์อ่ะBut in general, it's a very นี่ใครบอกว่ามารีเรายิงแค่ปืนก๊าซไรเฟิลโง่ๆนะครับมีระเบิดเหมือนกันนะมีเกรเนตเหมือนกันปาระเบิดปะไม่ได้ยิงแบบไปกินเดนันเชอร์ tricky question, and it's going to be quite เห็นว่ามัน difficult มี to แบบ answer already. มีมิสไซล์ลันเชอร์ติดอยู่ตรงไหล่ด้วยนะ When it comes to marine models, that's two examples. You have marine model ประกอบไปคล้ายกันเลย แต่นี่หัวมันหัวก็แยกแต่ว่าซ็อกเก็ตหัวมันจะเป็นฟิกโพซิชันนะหมุนไม่ได้ไม่ใช่แบบไม่ใช่บอลเป็นแบบซ็อกเก็ตเข้าไปเลยแล้วก็ปืนก็ติดที่หลังไอ้แบบติดปืน2 มือนี่แม่งทรมานจริง and you have two versions เหมือนกันนั่นพลาสติกเหมือนกันมันน่าจะใช้กาวทามิยาได้แหละ and then additional arms you can put on the model. So for มีโลให้ติดด้วย Zealots we have two different variants of arms you can glue it in, and then Zealots actually are different because they have like 6 different versions of heads you can pick from. So that's slightly different. But here you have two different assembly. You can assemble model with the grenade holding in his arm, or
you can assemble with C14 rifle, and then on top of that you have additional content. Now, not every single content is playable or usable. Slug thrower is playable content, so it's an upgrade for the unit, same like grenades are upgrades, and the bayonets and the shield. But the visors itself are not. So this is only, let's call them make beauty models elements, right? So, and then that's true of the marines also. You're gonna get the crystals, so you can put ประ those กอบเหมือน crystals เจ้าของ on วั the ว basis ทาน of เลยนะ what's ที่ว่าใส่ what's ตรงนี้ not. เสร็จ So, แล้วก็ต้องไปใส่ไอ้ไวเซอร์ว่าจะปิด variety, หรือ we จะ have เปิด to อะ keep this level of variety because we บอก have ว่า to bear in วัวทาน mind that ตัวประกอบก็เป็น majority ประมาณ of the นั้นบอก players, ว่า so we're gonna be แม่งใส่ยากอยู่อ่ะ much more casual players. ไม่เข้าสักทีอ่ะ That's ตัวประกอบอ่ะ in general, we don't want to do anything more than crazy than Games Workshop is doing at the moment with their models. So expect the same, basically. Same for the for Roaches here. So that's the assembly. We can pick แทบจะหน้าเดียวด้วยนะ ประกอบไวมาก and เล then ย have three versions หน้าเดียวคือครบเลย of assembly of your miniatures. So depending on which strain you're going to play, like it's a normal roach, copster, or vial, you pick different elements and glue them in. Okay. So you have different spikes and different legs, basically, and then there is optional like attack, เพราะว่ามันแค่เปลี่ยนสีอ่ะ clear ไอ้เนี้ย plastic attack element. You can glue it in on a model if you want. So the variety is enough. To when you assemble like 3 squads, you will have almost every single model slightly different in the squad. So that is more เพ than ราะว่า enough มันมีแบ่งเป็น A And B the C second อะเนาะ question, will there be Zug terrain and or Zug infested terrain? Yes, in the future. in the future Next ว่ะ one, can you ไอ้พวกcould you Infest specify Terrain อะ exactly what units will there be for wave 2 and farther if possible? And we'll get to the We will get to ก็ it. คือไอ้ซับแฟคชั่นในที่นี้ก็น่าจะในอนาคตอะเนาะแบบอยากรู้เป็นยังไงก็ลองไปดูในคอร์ฟStarcraft 2 คอร์ฟ Can we ได้ take a นะ look ฮะ at what terrain will be available in the starter set? So I believe we have shown off some of the terrain in previous live streams. Yes, we did. We have a full set of terrain. You're going to see it on a small pictures. We have to show you exactly the terrain. ถ้าจำไม่ผิดเทเลอันล่าสุดที่เขาโชว์มามันเป็น Will the เหมือนแผ่นกำแพงโง่ from retailers มันเป็นเทเลสตาร์เตอร์เซตอะมันคงหวังอะไรเยอะไม่ค่อยได้เนาะ And if so, how much sooner? So pre-orders, we call them early bird. Anything which is going to be pre-ordered through our websites, it will have priority of shipping. Everything else will be shipped later after we finish with our website priorities. Yeah. Yeah, I believe the current plan is to like ship everything that's pre-orders first, and then we have to like build up stock and then release it to retailers, right? Not really. Retailers will be okay. able to actually place orders, but they're not gonna get stock till we actually ship to people who ordered through our website. That's the whole point of actually having early bird there. So it's a guarantee that we're definitely gonna be shipping to you first. Will the starters have a playmat, and if so, how big will it be? เน้นออเดอร์ Yes, it is playmat only available through one box, which is called order Foundation ไปก่อน box at the moment. There will be also that same playmat available in a separate box for the train, only for train box, but you're gonna get it in that box for free, basically. So yeah. ก็คือเดี๋ยวได้พรีเมียร์ด้วยในกล่องสตาร์เตอร์นะ Play, such as tournaments or narrative events set up at release. Hell yeah, And hell if yeah. so, how can we expect? How soon can we expect that? Very soon. Very soon. In general, วอร์ทอถ้าจะไม่ผิดสตาร์เตอร์ของวอร์ทอมันกล่องแยกน่าจะไม่ได้เทอร์เรนมั้ง beta feedback, but we want to do in the future. We also work on completely separately on the army builder. Once the army builder is out, you will have all the features, and one of the features will be basically making sure that you can find the player, you can and so on. Yeah. ก็เขาจะค่อนข้างจะ Will tactical cards be รู้สึก illustrated? แล้วก็ Yes, อีก they อย่าง will หนึ่ง be. ก็คือเขาจะโฟกัส And ไป will ทาง factions such as the แกนเล่น Talon พอสม Primal ควร Zerg ด้วย will have a unique set of miniatures, or will they use just the standard ones but special rules? So this depends on the faction. So, for example, for the UED, they do just use standard Marines. I guess technically we could release like a miniature set more based on the Starcraft 1 variants for like the UED, for example. But Tal'Darim definitely will require unique models, and so will the Primal Zerg. Yeah. One of the questions I can see here is any chance you can add the PayPal to your payment options someday. We have with the PayPal for many years. So just out of the blue, just one day PayPal sent us a message that our account has been blocked. And, yeah, it was like why? They couldn't answer the question, and then through discussions they said, okay, so we're going to be only unlocking 50% of the revenue you generate. It just basically they hold hostage the revenue we had there. So many companies decided not to be promising this one. I know they send us many emails
You place them on a table depending on the on the way. Your card basically tells you the rules exactly how you place those things on the table. Yeah, and it's an interactive model. So in most of the cases, and this is เป็นโมเดล interact ได้นะไม่ใช่ว่าเป็นแค่ของแต่งฉาก deploying units. It allows you to actually พวก deploy ไพลอนใน through ด้าน them, เดิม around แล้วก็ them, ดิเฟน depending โดน on type of models you have there. So the point defense drone, it's simple. You place them on the table when the unit within 4 inches from that defense drone gets ทำหน้าที่ attacked, you defend just drone remove enemy guns up to 3 and then you remove the drone. So อ๋อ there's a way to counter this. สามารถเอามากันกระสุนได้อ่ะฮะ If you play, especially with this type of activations we have in the game, but it does a lot of things. Support is actually quite good support for the Rain Raiders. Oh, sorry, jump it too. There's another question from this person. So, will you sell extra dice sets of the dice that come with the starter set during pre-orders or at launch? The set of the dice will be available in the box, so you're gonna get 20 dice. That is enough to play. ได้ We ลูก will เต่า have 20 faction ลูก dice available at the launch as well. So that's gonna be optional for you. แล้วเดี๋ยวมีแฟคชั่นได้ด้วย Probably we're gonna give them for free to one of the pre-order brackets. We will see. We're still having discussion internally about how we approach that. ก็ยังคุยเรื่องนี้กันอยู่เลย And this question here: how token proprietary or widget heavy will the game be? Will I have to push a bunch of tokens around with my units? No, you basically have one token, which is activation token for your unit. You don't have to have it. It is there for the players to start the game, just to have understanding about, do they activate this unit or ก็ that คือ unit, โทเค็นที่ใช้ก็จะมี But in แค่ general- โทเค็น in activate เห general, มือนกับ there's คิ not ว many ทีม many ละมั้ง tokens. There are some ก็ tokens คือ like อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ play sometimes เอา faction ไว้จำ token เฉ in ย order to indicate something like, okay, this is my scan, so I just scan this era and I have to have something. So you place this token and until end of the round, within that range of that token, everything is revealed. So it cannot be hidden. And we have to have that because we have a unique mechanic in the game. Again, it's with the spirit of the video game, having borrow, so you can borrow the unit, which became อยากรู้ว่า mechanic invisible. เอ And อ then also we have a ฟอร์กวอมันยังเป็น purpose ยังไงอ่ะ so ที่ so ขยาย we อยา have ก to รู้เหมือ have นกัน means of actually cancelling this type of รอ things เดโมเกมมันอยู่ in a game. Yeah, but yeah, that's it. There are some tokens sometimes you add, sometimes you don't add. We have one token which indicates whether this is like the unit is boosted or it's not boosted. So it's got like just to remember, just for you to remember that unit's been add something to the game. But you're not gonna be pushing tokens. You're gonna be pushing definitely models. Starcraft, if there are any, what are Archon's plans to help encourage a local game store gameplay? I come from trading card games. Weekly play kits or tournament pricing can only get you so far. อ๋อพวก The new- โลโก้รันเกม So there's many things in terms of support. We're gonna replicate what we did with Battleground. So Battleground is our other game on the license, which is Heroes of it's Masters of the Universe Battleground. ก็คือจะทำเหมือนพวก supporting stores with the พวกเทเบิลเกมค่ายอื่น tournament นะ pack. So tournament pack will be available. เพราะว่า to purchase. มันไม่ได้มีเหมือนกับร้าน Warhammer ของตัวเองอะเนาะ It's not being like spread around for free or whatsoever. But in general, that's what we're gonna do, and then quite frequently this tournament pack will be updated and changed. แต่เนี่ยทำบ่อย that's อยู่ the เพราะว่า one คัน thing เด่น we เกม wanna เพล do ย์เป็นหลักอยู่แล้วด้วย Just do it like everybody else in table. We understand very well tabletop miniatures games require เดี๋ยว tournaments. มันจะมีช่วงหนึงที่เขาโชว์แอปมั้งแบบแอปนี่แม่งมหัศจรรย์มาก I've อะ got one more question. นี่ Oh, เดี๋ยวพูด apologies. ทอสนะคะ It would be great to watch a 2,000 point game. The reason Hey, why we're going to be mi alaba. starting pre-orders, when we're going to be starting pre-orders, is because of that, because of making sure that we have a time to get all the marketing stuff, and we classify this one as a marketing as well. To show you guys. So another lovely นี่ picture โหทอสยังสวยเลยอ่ะ of Zealots. These are so amazing models. I love them a lot. รู้สึกว่าตรงไซส์เบสนี่มันจะเป็นอันนี้ด้วยมั้งเป็นคลีนพลาสติกก็ต้องถ้าลงสีก็ต้องไปนั่งทำไฮไลท์กันเอง Okay. Starcraft, will there be unhelmeted, non-named Terran characters / troops? If yes, will your staff be part of the heads used? Asking mostly for the latter.
Yeah, we talk about that, no? โอ้คาแรคเตอร์ที่มีชื่อเหรอ Well, I mean, Lieutenant อย่าง At เงี้ย the moment, we have only everything which you have in terms of miniatures. But however, in Terran list, Lieutenant we will Marine find อย่างเงี้ย probably 50 names we could use as a potential different heroes with no miniatures, just with the card. So at the launch, no. Later, yes. I mean, he's mostly asking for the character heads, though. Oh, character heads. Okay. I think the box has got like 6-7 heads. I don't remember anymore. It just was. But are we using the again the พวก staff ตัวจากภาคแรก as, มีโอกาสเยอะ as เพราะว่า inspiration for the heads? มันมีในภาคสองด้วย ดากู No, น definitely not. No. Sorry. We Lacker. use staff as a part of theอะไรอย่าง head. เงี้ยนะ No. No. They've been just basically scoped like before they should be scoped. So yeah. Starcraft, can we expect to see Starcraft Brood War units or only units that did not feature in Starcraft 2, such as Protoss Dragoons? Yeah, so again, we have plans for releasing stuff from Brood War. The license spans like the entire series. เพราะว่าเขาได้ yeah, ไลเซน Vtuber, ทั้งซีรีส์ Nordic เลยนะ Dragoons, ทางไอคอนส there's ตูดิโอ gonna be Corsairs, whatever. ก็คือแบบ else. มันพิซซ่าเลยเอาไปเลย Dragoons did make it into Starcraft 2. and that's เลิกเอาไปเลยกูไม่ยุ่งแล้ว So yeah. Starcraft, after 30 years, are we finally going to get Starcraft? Carve in Well, Starcraft. That's putting these together. Yes, but you won't have to spend too much time crafting because our miniatures are อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แบบ thankfully. มีโมเดล 30-50 ตัวนะ Tricky, but ตัวมันเล็ก we're doing the best. โมเดลมันใช้ไม่เยอะนะฮะ Okay. ประมาณเหมือนเขาบอกว่ามัน I would say yes. ประมาณเอาซิมามั้ง Starcraft, for people who weren't able to sign up for beta access, can we expect to first get access to the rules at launch? Or will there be a public beta afterwards? So I will be there just in a second explaining everything. Once you're there, I will explain how we're going to approach this. Starcraft, last Amma you presented an app, I guess, specifically for the playtesters. Have you thought of, or do you plan on continuing มันจะ this มี app เรื่องแอป forward ด้วย after เขาน่าจะโชว์หลังจากนี้ปะ or ironing mistakes out to offer support for players, maybe in the same way, the free version of the War Machine app, like the free version of the War Machine app. Yeah. So I mean, the playtester app, I believe it's mainly just specifically just for playtests, both before the release of the game and after as well, when we're Yes. Testing future waves. But there will be a dedicated army builder, I believe. Yes, we'll be that's completely- not part of this app. Yeah, this app มัน also ทำได้หลายอย่าง is อยู่อะ army builder, but this army มี builder is มี just จัด for the ทัพ people who มี understand the game and มี everything. ทัวร์เต่ายังมีเลย Take you through the step-by-step process of building an army. ไอ้พวกแบบ Where the other calculator art อะ which is being constructed at the moment, it's much more complicated and it's much easier to use. I'll be there just in a sec as well with the thingies. Oh, มันซ้ำเลย the same questions, the same answer. โอ้โอ้สีสวยให้ได้เรื่องสวยเลยอ่ะdamn And the queen in different shades, different colors. Okay, lovely. Okay, let's talk about แอปนะครับ So what's the aim for the app? We want this app to not only identify issues before the ก็ game คือ release, เป็น but แอป also ทุกอย่างเลย features นะ live มีทั้ง rules อัปเดต update อะไร tool, ต่าง the ๆ testing อย่างเงี้ย playground for the future releases. So เอาไว้บัน I ทึก have ผ to ล divide คะแนน this ด้วย one onto เขาจะได้เอาไปปรับบาลานซ์กันได้ like milestones. The milestone number 1 will be releasing the app for the close environment, just for the testing, everything. บนบ้านมีเลยแล้ว And then the second will be just basically ongoing process of having this app available for everybody who wants to participate in, playtesting the game of the future releases. Now, who's gonna get access? So at the moment, we have 1,850 participants. So we have about 1,850 people who send email wanting to playtest the game, wanted to see the rules, and so on. Now, obviously, it's going to be quite difficult to get 1,850 people straight away into the app because that's going to crash. You guys already crashed our stores twice. Crazy, thank you very much, but it's crazy. So we have to take it slowly now. We have to divide them in 2 groups. Group number 1 is rules reviewers. This is the people who's going to อัน get นี้ไม่มีอะไรมาก scoring เนาะอันนี้คือ miniatures วันว่า to เป้าหมาย play เขา with, obviously. เล็งไว้ตรงไหนบ้าง And what we plan to do, starting with this one, when? That's the biggest question, when. So
อ๋อฮะที่เจนอยู่26เจนนี่คือ Also myself who need everything you're gonna receive is only 100% approved and it's been approved with Blizzard, so that's fine. Yeah. So for the rules access, we're looking at the 4th of February. อ๋อแต่นี่สำหรับคนเทสมั้ง On the rules, ก็คือเขาจะส่งโมเดล it's ไว้ให้ myself คนที่จะไป who เท needs ส to ใช่ไหม clear them up, let's say, and load them in the system. So once ก็ I คือ have that แถว one, สิ้นเดือนเราก็ which I น่าจะ need เริ่ some มเห็น time to แบ do บ that, พวก on ค the ลิป 4th of เล่น February, เดโม we're ให้ gonna ดู be เรามั้งอย่าง giving นั้นอะ access to everybody. So people will the miniatures will be on a transit, and then once the miniatures arrive, they will have time to start and then read the rules and get themselves familiar with the rules, the core rules. The big one is this. So rewards await active participants. And that's what it is with us. I mean, if you're going to be very active in terms of providing feedback and whatever, we will definitely give you something back. You're gonna get something installed, and then that's definitely gonna give you something like อันนี้มีอะไรบ้าง the ดู game แอป you บ้าง have ทำ to อะไรได้บ้าง provide นะคะ was basically the ก็คือเซตอัพแมทได้แฟคชั่น performance มีบาลานซ์ยูนิตเนี่ยก็มีนี่อยู่ แล้วก็จะมี Battle อันนี้คือ Battle Report เลยมีเกมรูมีแฟคชั่นมีบิลเดอร์ไดโลแล้วก็มีเชนล็อกคือมันทำเป็นทุกอย่างเลยthe feedback. So feedback is not that long, but it's got some boxes and some elements we would like you to tick off and tell us exactly what you think about about the game you just played. So once we have this information goes here, and then through matchups we can see exactly what type of units has been ก็คือ selected for the game. ไม่มี analyze ให้ด้วย In general, what is your score? What do you think? What's the game of the flow? เป็นทุกอย่างแล้วอันนี้ถ้าบอกไป You like it, you didn't like it. So I assume, in my mind, if we're gonna get like 50 battle reports or maybe 100 battle reports, that should be enough data to start kind of working out and see how everything works. Then we can do all the matchups. We can check every single game. We can check how the Terran versus Terran game plays, how Zerg versus Zerg, how Protoss versus Zerg. Through that, because we have all that information here. Now you can see the number here. This is seat of your army. I will explain this one when we are going to be at the army building section, right? So I think this is quite clear. So the next one is the game rules. So what's the game rules? Game rules. So you have all the phases of the game and game rules. You have here written content for the มาตอนเล่นจะมีแค่ประมาณ4เฟสมันก็จะไม่ผิด This one hasn't been yet. It's just a มี placeholder, by movement the way. phase assault phase combat phase แล้วก็หมดแหละ3เฟสจริงที่ว่าAnd then you have an image of example. You will probably find them มีรูป quite ตัวอย่าง frequently. You can download all those things. You don't see the button, but here's the buttons to download PDF. He will download entire content, including the pictures, so you can basically provide the feedback. How you provide the feedback? Simple. That's block number 1. You just read block number 1. You just put your feedback over here. You just score. Clarity scoring means how clear the rules for you are. So once you finish, okay, it's quite clear. I don't have no issues. I don't have nothing. You can just send it with no feedback whatsoever. But if you have some feedback and you send it, he's gonna get login into dashboard. So we wanna see that one in dashboard that somebody actually commented here, and you can see there's a comment coming through from you. We know what exactly we need to work on. เทสอยู่สินะนี่ Once we got like 50, 60 people commenting on something on one of the block of the rules, we will know that we have to basically get a little bit more clarification for players and so on, okay? Then you have like visual. That's going to be quite a lot of pictures of models showing you exactly like visual examples of how you're measuring, how you're doing things like that. It's the same story here. You can provide. You can score them, and there is also balance score, which เนี่ยสแตทนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือแบบก็ เราคนที่เล่นไวเมอร์มันน่าจะปรับตัวได้ค่อนข้างไว to fix because we just have discussion about this. We just need จริง some more มัน clarification. มีในไลฟ์ที่แล้วมั้งเดี๋ยวต้องย้อนไปดูไลฟ์ที่แล้วด้วย But in general, when you place the คณะหายใจไม่ออก gym trainer, you can just score จมูก them คณะตัน this model is not balanced. แย่เหรอ It's very well balanced. If it's very well balanced, your feeling หาย is ใจข้าง actually เดียว quite ด้วย good. You just score 10. If you feel it's not very well balanced, you just go to 1. Now, before deployment of the อ๋อ sample, อันนี้มันคือแฟคชั่นเลยwe will definitely have what Timmy the boy. AMA just to take you through, just for the people who will be participating in demos. And the game are actually the cards you find in the game. So some เทอร์เลนนี่เทอร์เลน เทอร์เลนนี่คือว่ามันเกิด2ฝั่งเลย เกิด2ฝั่งนะก็มี
จุด deploy เรียกอะไรจุดมิชชั่นอะไรพวกเนี้ยเนาะตามปกติเลยแมปมันถามว่าใหญ่ไหมหรอกี่มิ54 คูณ 36 นิ้วใช่ไหมของ Warhammer น่าจะเป็นประมาณ1,000 แต้มปะตอนนั้นรู้สึกว่า Warhammer น่าใหญ่กว่านี้ใช่ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่ง1/4ไม่ก็1/2อันเนี้ยมันยังมีความเล็กอยู่อ่ะเพราะว่าอาจจะ1/4ใช่ เพราะว่า18 นิ้วเนี่ยคือถ้าจะไม่ผิดคือถ้าเป็นของ Warhammer เนี่ยมันคือ Objective ในบ้านใช่ไหม10 นิ้วแล้วก็18กับ10มั้งนี่คือจุดในบ้าน อันนี้คือบ้านประมาณ1/4 missions, some deployment, เกมออกแนวสกิมมิ and ถือ so อะไร on, เงี้ย so on. เล็ The กอยู่ army builder is just for you. The army builder is very important in this app because we need to collect data. So how it works, you select the factions you want to play, you select how many points you want to play, and then you select the cards. So you start selecting with the faction cards, and then you have the access to all the tactical cards. So as you can see, there's lots อั of นนี้ก็ different คือการ์ดเนี่ย buildings at the moment. มันจะมี building เนาะ building อย่างพวกนี้จะเป็นการ์ดนะคะก็จะใช้ resource ต่าง For this faction, for Terran factions, you have a like ตอนนี้ก็มีอะไรมี Rainer Rider แล้วก็ Terran Combine Arm อะไรเงี้ย where are those lovely cards? Like dropship card, for instance, supply depot. Where are the other cards? I don't see. Proxy barracks, for instance. and so on, Proxy so on. barrack And then once you select one of Barrack them, Tech Lab you select your units. You basically pull the ก็พอเรื่องนี้เห็นว่าเวลาเลือกยูนิตก็ต้องคือเกมมันอะว่าไงดีอะแต้มมันนับเป็นค่ามิลลิกับแก๊สที่เราสามารถจ่ายเอาไปเล่นได้แล้วประมาณเนี้ยarmy that way. You select the upgrades. Now, as I mentioned, this is for แล้วก็มีอัปเกรดด้วย people who already understand the game. We need มีอะไรบ้างวะเนี่ยนะไม่มีสตรีม อะไรเนี่ยไม่มี you สตรีม to create your army here. We need you to save the seed, so save in the database, and then you create the seed. Oh, sorry, save, and then you create the seed number, and it's important. That's for you. You can share the seed number with your friend. Your friend can actually go here. ก็คือมิเนอรัลน่าจะหมายถึงเป็นพอยต์นี่แหละคิดว่านะส่วนแกนก็คือไอ้สตรัคเจอร์ที่เราจะเอาไปว่ามีอะไรบ้างเป็นเทคแลบแหละYou don't see because of sorry for that. You don't see มีแค่ไหนมีกอริแอดมีมอร์เดอร์มีมารีมีเมดิกพอยต์ดิเฟนโดน because there's we are on the way, but never mind. It works that way. จิมมึงแพงจังวะ So this is something I've made it just to speed up the process of actually อันนี้ playtesting the ได้ game. โรลเลอร์ So นะ we would like you to playtest on average rolls. So at least one game, at least here. อันนี้ The มี app อะไร will tell you exactly which section has been อันนี้ก็เชนล็อก updated. So ตามนี้นะแอปก็คือแอปทำได้เยอะมาก Crazy เลย price from scalpers, thanks. I don't think scalpers are a concern at this point because we do have the manufacturing output. So yeah, it's we make stuff in house. So the scalpers works where okay. So the first one is we don't we never try to provide product the way that the scalpers will benefit from it, any type of whatsoever. So we're always going to have a lot of product available. At the moment, if you watch the last stream, which was like on last Thursday, I showed the factory around and I showed the video from the factory, which basically at the moment is running a lot of production. So we're building up the stock there just to make sure we have a lot of stock. Yes, we have 70-something thousand people who sign up for the newsletter just for the Starcraft. That's true. That's a lot of people. But I don't know how many of those people are actually going to be real customers. So we're getting ready for the worst case scenario that we need 20 to 30,000 units, and we're going to prepare 20 to 30,000 units just for the pre-orders. And then that's it. Sculptors, I don't think are the sculptors in our maybe for the 40k. I mean, the 40k is limiting the number of stock available, right? You know that very well. Let me put the 40k It's gonna be product. It's gonna be available, so you're gonna be always able to order. If you have to pack 50, 60 or 1,000 more every day, we will do that. So we should have more than enough supply to. Yeah, so it will be available to buy, and then แต่ดูจากพอยต์เมื่อกี้ก็คงจะรู้แล้วนะว่า1,000 แต้มเนี่ยมันมีโมเดลน้อยมากเลยเนาะ
เพราะว่าอย่างบอลเดอร์เมื่อกี้พออัปเกรดเต็มที่มันเกือบ300แต้มแล้วนะ just going back สวัสดีคุณเป็ดด้วยนะคะสวัสดีนะคะ we have in our products line sometimes you will find something which is available or through the trade shows or basically whenever we go to the trade shows. So guys, if you see something like I've seen that one and I was trying to เพราะอย่าง notify people กล่องส don't ตาร์เตอ buy ร์ anything ที่เขา which is more than normal มี value ภาพพรีวิวมาให้เนี่ย ก็คือ for มัน our products because this โมเดล product มัน will be น้อยจ available ริง like ๆแบบมัน Zeratul มี was a prime กล่อง2 กล่องเองมั้งไม่โดนขนาดทั้งรอบเลยรอบนี้รอดอีกแล้ว how does the Thank you for the super chat. ดีจังเลยนะ Yeah, I mean, เกย์ไหนก็ไม่ออก I mean, don't do that because my account is ออกกันเลยมาก็ไม่รู้ how are we going to account that now? Don't do that, please. We're running business in very like strict way. So, and it's a company account, so yeah. do we even know where this money is going? I don't know. We will donate it. อันนี้เป็นไทม์ไลน์เนาะ That time since we started till end of the March, you all going to be able to ก็คือพรีออเดอร์น่าจะเริ่มพีนั่นน่ะวันที่10เดือนมีนานะyou know, see how the game plays because there's going to be lots of marketing content there. Okay. So what else there? Shipping is going to start in April to May. ชิปปิ้งก็จะเริ่มช่วงเมษาแล้วก็พฤษภานะ We need around 2 months to ship everything out from the factory. We will do as much as possible. แน่นอนใครก็ชอบลดราคาเกือบ10,000นะอยู่ๆก็เหลือ 2,000 กว่าบาท Not yet to the level of logistic company as I wish to be. It's going to take ของฟอร์ดโรมันกลายเป็นพลาสติกหมดเลยกาตัวดีอ่ะเกือบหมดมั้งน่ายังเหลืออยู่แหละ It's just the processing stuff is a problem. This means packing every single parcel, sticking the label, getting it, getting the pack lorry, everything else just to get it out. By saying that, I'm also going to mention that we're going to be using 3 additional companies to help us out. So when I say April to May, maybe we're going to be able to shrink that date and ship everything out at the same time. Wave number 1 is going to happen in June. So ก็เวฟที่1ค่ะก็ quite fast release จะมาช่วงเดือนมิถุนา to คือมีอะไรอัปเดตทุกเดือนเลยอ่ะ we may expect it from the เป็น heavy support นะคะ So ก็น่าจะเป็น and ทุก put levels vehicle of factions because obviously every single release will be one release for each of the faction. ใช่ แต่มันคือนี้ของเกย์ไนท์ตอนนั้นมันคือแบบประมาณว่าเวฟอัปเดตมาว่าปีนี้เกย์ไนท์เรามีอาร์ตอะไรบ้างไม่ก็แปะอาร์ตตั้งแต่แบบแป้งเปิดมาเลยโอ้แล้วก็ในระหว่างนั้นเสือกมีคลิปเพนติ้งใช่ไหมคลิปสอนเพนติ้งเกย์ไนท์แบบจะมีจริงเหรอแต่ว่าเกย์ไนท์เราไม่มีใบในไลฟ์สตรีมเลยนะคือมันแค่แบบไทามมิ่งมันเป๊ะแค่นั้นเองมั้งไม่ใช่อะไรหรอก แค่ไทามมิ่งมันดูพอดีเกินไปแค่นั้นเองUnless it's mentioned something like 2 or yeah. Then we have wave number 2. เวฟ2ก็จะเป็นพวกไซโอนิกแล้วก็ฮีโร่เนาะก็จะมีฮีโร่เอาไปเปิดซับแฟคชั่นใหม่ So we're going to have psychic, psionic. Did I misspell this one? I spelled it correctly. So psychic and heroes. So that's going to be June releases. ก็จะน่าจะเป็นคืออะไรก็จะเป็นโกด which means you're gonna get ฝั่งเซิร์ฟก็น่าจะเป็นอินเฟสเตอร์มั้งแล้วก็ it's gonna be psychic models for each of the คอ factions ก็จะเป็นไฮเทมพาใช่ปะ and as again which of the heroes will generate additional sub factions right option for the sub factions แล้วจะมีเปิดซับแฟคชั่นใหม่ตอนช่วงสิงหาThen we're moving to something which is a narrative campaign. I wanted to show you more about narrative campaign today. แล้วก็มีแคมเปญด้วยfor the next AMA. So Sam Pearson, I hope I spelled this one correctly. Why? Oh, you don't say it. So Sam Pearson, they used to work for Games Workshop. Guys, don't do donations. Just you can do like the other things, but please don't do that. So narrative campaign by Sam Pearson, and he's gonna be doing narrative campaign. So this is gonna happen between. คือคนนี้เขาเคยทำในเกมเวิร์กช็อปมาก่อนเหรอ But what actually Sam did for us, it's amazing, right? We've seen it. It still didn't require playtesting and so on, but it's a huge one. It's a huge one. It's something I was like really very surprised about, and yeah, all that good stuff. Will there be a limit to the pre-orders? I don't believe we have plans to like limit the amount of orders, right?
We don't have a plans to. Should we? I don't think so. I don't think there is a requirement. I mean,มี จะมีลิมิตกับพรีออเดอร์หรือเปล่า I don't. We don't know something because my expectations are not that huge, guys. We should be able to handle this. Really, we should be able to handle this. I mean, I don't expect the pre-orders to be, ก็ you know, ไม่ได้คิดว่ามันจะ 70, มี 80 or แบบ 100,000. Then I'm gonna have trouble because I'm gonna be showing my face again on Amma and asking you for a little bit of patience. But no, I เออ think นี่ looking at the numbers มี we เข้า have, มี looking ฝ่าย at แย the กภายใน expectations and so on. มีก็เป็น It's ส nothing เตท like อื่น we ไง don't have to put those roadblocks at the moment. ก็ Unless we don't อย่างเอาไปดูในคอปเอาไปดูในคอปเอาก็ได้ของเซิร์ฟมันจะมีซับแฟคชั่นอย่างให้อะไรนะ ที่มันเป็นควีนของอันเนี้ยคริแกนคือหลังจากนั้นมันแยกกันไงแบบคริแกนก็ให้นางไปปกครองเอง หรืออย่างอะไรอีกนะ มีสตูคอปสตูคอปที่มันเป็นอันเนี้ยเนาะก็ดูในคอปเอาก็ได้ในคอปมีใครเป็นอันเนี้ยก็จำไม่ได้มีใครบ้างวะอัลบาเตอร์อัลบาเตอร์อีกอะไรอย่างเงี้ยพวกคาแรคเตอร์ในสตอรี่ก็มาเป็นซับแฟคชั่นได้หมดเลยAre you going to be yes? So Adepticon เพราะว่า actually หลังจากเนื้อเรื่องก็คือมัน because closer to คริแกนมันได้แต่ละตัวมันแยกกันไป you will be able to ทำงานของ buy มัน the เองอยู่ game แล้ว at Adepticon as well. That's what our aim. So not only pre-orders as well buy. So we should have physical copies. We have a massive stand there, along with guys from Trench Crusade. So us and Trench Crusade will be there, and we have massive stand. If we miss ship whatsoever, so we won't have a product for Starcraft, you're definitely going to be able to play the game. We have like 8 tables, something like that, just ready for you guys to test the game to see how it works. คืองานในเดติคอนก็ได้จะมีให้เพย์เทสด้วยShould I pre-order if I'm going to Adepticon? Will you be selling sets at your booth? We will be selling sets at our booth. Yeah. Yeah, so it'll probably be cheaper because you don't have to pay for shipping. ก็คือใครที่ไปงานเดติคอนเนี่ยก็มาซื้อได้เลยตัวนั้นไม่ต้องพรีออเดอ You ร์ก็ have to ได้ pay once you import a product. Yeah, Sam's got a very nice channel, by the way. You can check up his channel on YouTube. It's quite good. Yeah. So let's move on to the next releases. So then we have flying units. มีไฟยิงยูนิตช่วงตุลาก็คือในปีเนี้ยของออกมาค่อนข้างเยอะshould be wave 3 here. I know I'm gonna find ชื่อเป็นเวทเขียนผิด You're going to find it. And then here we Ground have Classic. Ground Classic plus คืออะไรวะ units. What does it mean Ground Classic? This is Broad War units. At least some of them. I would say all 3 units going to be Broad War units. So you may expect some Broad War units here. So the classic Starcraft units. So this is along ก็คือในปีเนี้ยมีขอออกมา4อย่างนะ 4 ประเภทแล้วกันเพราะว่ามันทุกแฟคชั่นเลยแต่พอเกมมันแฟคชั่นมันแบบมันเหลือแค่3แฟคชั่นอย่างเงี้ยมันปล่อยของพร้อมกันได้อะ Thank you very much. Please refrain from donating. We will what's the name? We're gonna send them back. We will try. I will speak to my team on Monday. Refund them. So beta. So this is the period of the beta between the January February. Now you may say, "Oh, hold on 1 second. How you?" That should be extended to here. How come you're gonna have such a short window for beta? It's basically the rules are there. It's just clarification that they required. So the changes we plan to do, they won't require that much time in order to get them on the cards and get them onto printed book, right? So you see what I mean? If we miss any type of changes because they will come late, what's not, you're gonna get notified through either app or you're gonna be notified through ก็อย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าเขาจะให้เดี๋ยวไปก่อนให้กับคนที่เพย์เทสif needed จะได้ปรับ and then กด we're ได้ gonna be collecting data across that time from you, and then if required any type of errata, any type of FAQ, it's gonna be released around about the same time when we're gonna be doing a narrative campaign. Unless there is something fundamentally wrong, we have to fix it. I don't think so. Now, I want to talk. Pozdrawiamy Panią Księgową. Pani Księgowa, it's gonna kill me. So what's of any type of rules FAQ errata will happen before December. อาร์มี่ก็จะมาช่วงที่นี้ด้วยนะเนี่ยอาร์มี่บิลเดอร์จะมาตอนที่เราเริ่มมาหลังชิปปิ้งเสร็จอ่ะดิ So we have 2 cut points. This is the cut point of the game. This is the state of the game. 1.0 version you're gonna get it. 1.1 will be updated here, and potentially another wave of update will be happening here. Okay.
what is going to be available at the get-go. So 2-player starter box, Founders Edition, 1-player Proto Starter ก็คือ Pre-order เนาะเป็น Founder Edition นะฮะก็อันแรกมันจะเป็น box, Founders Edition, เทอร์แรนกับเซิร์ฟ and เนาะ then แล้ว each ก็ faction times 1 starter ผู้ทอ box, จะมา which is ตามหลัง retail อีกทีหนึ่ง version, and then unit boxes, which is retail version. Makes sense, right? แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขายแยกเป็นกล่อง Starter Box นะฮะแต่ละ Faction เนาะแล้วก็จะมีกล่อง Unit Box นะฮะที่เป็นกล่องแยกขายอีกทีหนึ่ง มาจากไหน เพราะตัวแล้วแบบอะไรนะคือก่อนหน้านี้ในงานเขาก็โชว์แค่แบบมารีนเมดิกวอลเดอร์กอลไลแอดใช่ปะไอ้นี่มาจากไหน You shouldn't see that. So let's talk about that. Let's talk about the 2-player starter box Founders Edition. This is the fat you were waiting for. Give me 1 second. I need to hydrate. กระโดดโค้งอย่างนี้เลยอ๋อโอเคนูจะกระโดดโค้งโชว์แล้ว Cool. And then it's a game in a box. Now, something you haven't seen it's a game in a box. ก็คือเล่นได้เลยนะอันนี้ So let me get that just in a sec. The packaging and then the content itself. That's the content of miniatures. อันนี้คือของที่เราจะได้ในกล่องสตาร์เตอร์นี้นะคะก็คือฝั่งทะเลนะคะก็จะได้2วอลเดอร์เนาะได้มารีน12คนนะคะแล้วก็ได้เมดิก3คนแล้วก็เรเนอร์กับโดรนของเขานะได้จิ้มแล้วก็ฝั่งเซิร์ฟได้เซิร์ฟลิงกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ทำไม11ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 7 11 18อ่ะกอง6มั้งจะเป็นกอง6เพราะว่ามันน่าจะใช่น่าจะนับเป็นกอง6มากกว่าน่าจะใช่น่าจะเล่นเป็นกอง6แล้วก็จะมีก็คือจะได้6 18 24ได้เซิร์ฟลิงอีก24ตัวแต่ว่าอีก6ตัวจะเป็นRaptor Stain เนาะแล้วก็โรส3ตัวควีน1ตัวแล้วก็ในดัตเวิร์มของเคอริแกนนะ in the starter box. This is specifically the Founders Edition starter That's box. the Founders Edition, specifically Founders Edition box. Now, what's the difference between this? Obviously, we're not going to be doing any other 2-player starter box. Only 2-player starter box which is going to be available is the one you see in here. So we won't have any other. Maybe in the future we'll come up with some, very small version of this the Founders Edition box, but we're still working out. Now, what else you're gonna find in the box is this. You're gonna find a playmat. เราจะได้อะไรบ้างเราจะได้เทอร์เรนเพย์แมทมันบรรทัดนะฮะโทเค็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเต๋าแล้วก็อะไรมีแต่ตามเนี่ยมั้งเทอร์เรนก็มีให้เยอะอยู่ Find all the tokens you need for the เยอะ game. อยู่ You're going to find terrain. So the box is really, very large and really heavy. แล้วเพย์แมทนี่เป็นเพย์แมทเลยนะเป็น and then obviously you're gonna find also เมาส์ dice. แพดYeah. And then terrain and playmat included. So you have those things. So yeah, we can briefly mention the price. So I'm gonna ไม่ straight ใช่ up แผ่น about ก the ระดาษ price. คาร์ดบอร์ This ด box แข็งๆ value โง่ๆ is นะ around about $450 MSRP dollars, and we're gonna be charging $199. So $199. ก็คือราคาของกล่องสตาร์เตอร์นี้นะคะเขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ$199ยูโรปะ That's tax included, everything included. So the box is really, very large and really, really heavy. And then obviously you're gonna find also dice. Yeah. And then terrain and playmat included. So you have those things. So yeah, we can briefly mention the price. So I'm gonna straight up about the price. This box value is around about $450. ก็คือบล็อกไวรุ่นที่อยู่ราคาเท่าไหร่400 MSRP dollars, and $400 we're gonna be charging $199. แต่เขาจะใช้เขาราคากล่องนี้คือ199นะฮะ$199ก็จะอยู่แถวๆประมาณ So $199, that's tax included, everything included. $199.99นะฮะก็เท่าไหร่นะ$199.99
6,200แต่ว่าถ้าบอกรวมแท็กด้วยแต่ถ้าเกิดรวมค่าส่งมาบ้านเราด้วยอะไรพวกเนี้ยน่าจะอยู่แถว 7,000 แล้วมั้ง 7,000 อาจจะไม่ถึง 8,000 ก็ถือว่าเป็นราคาที่รับได้อยู่นะ That's dollars. ไม่ in หนัก euro มา it's ก gonna be 160 euro. Pounds is gonna be อย่าลืม 150 ว่ามัน pounds. คือกล่อง something สตาร์เตอร์ around those นะ prices. อย่างน้อยถูกกับอัลติเมทสตาร์เตอร์ของวายเมอร์ละกัน Cheaper than you probably think. อันนั้น You get 8,000 วะ all this content, including terrain, including the map, playmat, and so on. The playmat is actually the size for the normal game, which is 2,000 points normal game, right? สมมุติเพย์แมทเป็นเพย์ What แม is ทของ important, 2,000 I แต้ม didn't ด้วยนะ mention here, the box is actually game in a box, which means you're gonna get 1,000 points worth of miniatures and ก็ models คือเราจะได้ฝั่งละ 1,000 แต้มเลย for each of the faction. Which means if you just want to try the game, that box is for you. You buy this box. I'm not asking you to purchase anything. We give you heroes in. That's the whole reason why we call Founders Edition box, to give you heroes in the box, just to play the คือ game, test the game, ความ feel ต่าง the game, กล่อง Founder กับ and กล่อง think, ปกติ okay, ที่ I มา like ขาย this ที่หลัง game. I need more content. ก็ Now I want to play. น่าจะเป็นเรื่องของ I don't ฮี know, โร่ที่ roaches ให้มา only, นะ or I want to play Hydras. You're gonna be able to buy Hydras separately, obviously. Goliath is also to purchase separately, and so on, so on, so on. มันขึ้นมา But ส in องรอบนะ general, that's what you're gonna find in the box, and you get 1,000 points army, and that is enough to actually have a small table already set. You got everything. That train is enough for the small table, and then everything you can see is just enough for the small table, right? So แต่เพย์แมท that ที่ is พี่ให้มาเป็น that. เพย์แมท 2,000 แต้มนะ It is discounted, obviously, because 199 is from $450 is heavily discounted in terms of content. But we really want to have you to try the game and see what you think, what you like it, and build it from there. แล้วคือแบบ Yeah. เขามีเหมือนกับพวกพาร์ทใสเอามาทำเป็นเบสได้หมดเลยนะคือตู้แต่ละตัวดูไม่แบบเป็นแผ่นโล่งๆของแบบเซิร์ฟยังมีเลยSo ไม่ได้แบบยืนเป็นแผ่นโง่ๆเลย you're gonna คือคนที่แบบไม่ค่อยชอบทำไม่ค่อยชอบทำแผ่นเลย You have ไม่ one ค่อยได้แบบ version ล of งสี the เธอเลย now, อย่างเงี้ย oh yeah, I have to โอ mention เคอยู่ this. I นะ have to mention this. So this box won't be including all the options, by the way. We have to because we just run out of space. We couldn't put any more sprues. So the box is the maximum size we can แน่นเลย manufacture, maximum weight we can manufacture. We cannot put anything else in there. คณะเดานะ So กล่องมันน่าจะ in แน่น terms เห of มือน purchase, กับ you're gonna get กล่อง only one ไอ้ version of ฮอต the เฮ roaches เ in ซี่ the box. ที่แบบ But มัน if you แน่น want other แน่น versions, แต่ไอ้กล่องนั้นมันแน่นเพราะหนังสือ buy separate boxes for roaches. Zerlings, you're gonna get two versions of Zerlings, as you can see here in the picture, because this is the real picture from the box content. So yeah, for the Marines. ก็เห็นที่บอกว่ามันน่าจะสเกลประมาณพวก AOS ก็คือผัดเกม 2,000 แต้มเหมือนกับ 40K ก็จริงใช่ป่ะแต่ว่าโมเดลจำนวนโมเดลมันจะน้อยกว่าYou get all the ก็ content ดู for ดิ the ไม่ Marines, มัน nothing มี extra. ตอนนี้เขา You กด have to buy and you get two กดยูนิต Marauders. แบบ Normally แอ they ด come ยูนิต with ในแอปให้ two โชว์ either first ตอนไหน crop. เดี๋ยวขอลองย้อนกลับไปก่อนนะประมาณแถวๆนี้ปะตรงไหนวะที่เขาแบบแอดยูนิตลงในแอปให้ดูแบบแม่งแต้มแพงมากเลยนะไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ไดโลเนี่ยดูดีมารีนกี่แต้มมารีน6โมเดล1สภา170แต้ม9โมเดล230แต้มส่วนโรเดอร์นี่คือ2ตัว140แต้มก็จะมีอะไรแบบนี้ก็จะมีแบบแพงอยู่แต้มไม่แปลกที่มันจะอันเนี้ยเนาะไม่แปลกที่มันจะแพงขนาดนั้น And think, okay, I like this game. แต่ I มัน need จะ more แพงขนาดนั้น content. Now I wanna ก็เนี่ย play. อย่างอันนี้กี่ตัว6ตัว140 280เมดิก100แต้มปะอันนี้140คาแรคเตอร์230 I don't know, roaches only, or I want to play Hydras. You're gonna be able to buy Hydras separately, obviously. ก็ Goliath คือไฮด้ากับกอแลดเขาจะขายแยกอีกทีหนึงนะ is also to purchase separately, and so on, so on, so on. But เพราะ in มันเต็มแล้ว general, that's what you're gonna find in the box, and you get 1,000 points army, and that is enough to actually have a small table already set. You got everything. That train is enough for the small table, and then everything you can see is just enough for the small table, right? So that is that, and it is discounted, obviously, because 199 is from $450 is heavily เก discounted ม in มัน terms of เล่น content. จริงก็ตัวมันไม่เยอะหรอก We really want to have you to try the game and see what you think, what you like it, and แถม build ตอน it- เล่นจริง build มัน it จะ from มี there. เรื่องของซัพพลายด้วยคือเราเอาทุกโมเดลทุกตัวมาลงสนามทีเดียวไม่ได้นะ
So เหมือนแบบว่าตอนเล่นจริงถ้าเกิด what else there? Oh, yeah, เราต้องรอยูนิตให้เรา the ตายก่อน so อะแล้วมัน the สักพักมันจะ queen โล่ง will be there, the queen will be แล้วถึงจะ there. เรา You จะ get เอา three ยูนิต launchers. ลงเข้าไปเล่น You ต่อ have ได้ one แล้ว version, อะไรประมาณ one นั้น version of Z links. Now, oh yeah, I have to mention this. I have to mention this. So this box won't be including all the options, by the way. We have to because we just run out of space. We couldn't put any more sprues. So the box is in the maximum size we can manufacture. Maximum. แน่นแล้วกล่องจะแตกแล้ว For the Marines, I think you get all the content for the Marines, so there's nothing extra. ทำไมมารินตัวมันดูไม่เท่ากันวะทำไมเขาได้ถือว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่เพราะว่ามันใส่โล่วะติดคอมแบทชิลแล้วมันตัวใหญ่ขึ้นเหรอ ทำไมถือตัวนี้มันเล็กกว่า Two, I get เพราะมันอยู่ไกล if you're going to buy boxes, you're gonna get four of them in a box. Yeah, just quick on the colors of the so the Marines here in this box. แน่ๆเซิร์ฟเนี่ยคณะบอกว่าโดนแน่เธอเรียนคณะว่าไม่เพ้นไม่ยากเท่าไหร่ส่วนใหญ่น่าจะเพ้นกันเองได้มั่ง blue, but you ลง can ดำแล้วลงน้ำเงินค่อยๆลงมันก็สวยอยู่ paint them any color you want to. แล้วก็ทำไฮไลท์ได้บัตรเอา Let me show you. So that's the Jimmy Boy. จิมมี่บอยนะฮะมันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เลยเหรอ Color plastic you're going to get it. So for you, ไม่ใช่เกรย์พลาสติกอย่างนั้นเหรอ paint miniatures. You can just wash this one. Wash is the special type of paints which just basically go into recesses of the miniature. ก็เขาบอกประมาณว่าถ้าขี้เกียจก็ใช้วัด shading, basically. That's what it is. สีน้ำเงินมาแล้ววัดสีดำไปให้มันลงร่อง Absolutely good to go. So it is blue metallic color. So you get everything in a blue metallic color for that faction. แล้วเป็นสีเมทัลลิกด้วยนะแบบ right? ออกมาเลยI'll ก็คือ try คุณไม่ต้องไป to ทำเบส show แล้ว you as much as possible, but น้ำเงินดีกว่าของ GW ด้วยปะ it's a lovely camera. Yeah. So that's Jim. มันไม่ใช่น้ำเงินด้านอะเป็นน้ำเงินแบบ So heroes อัน have เนี้ย their own bases, but for อันแน่นอน units, you will. แต่แล้วก็บอกมันออกแนวเหมือนกับเรียวสเกลแล้วย่อส่วนมากกว่ามันเหมือนคาโตดี้เหมือนคาโตดี้อันใหม่เลย If you want to คา magnetize โตดี้ your ที่ bases, เพิ่งปล่อยออกมา that's for the เหมือนกันนั้นเลย much more advanced players, or basically มัน for ไม่เหมือน people ไม่ใช่ who ส want to เกล transport มินิ the เจอร์แล้วแบบ largest เป็นเรียวสเกลแล้วแบบย่อส่วน provided for you on the base. So it's built into the base. แล้วก็เบสนะคะทำแม่เหล็กได้นะแม่เหล็กทำได้เพราะเขาทำมาให้แล้ว And that's the road actually มี you ช่อง will มาให้ find แล้ว in the คณะอย่างเงี้ยมีเรื่องอยู่ที่คณะเกลียดไอ้เบสของ GW มากคือมันจะมีจุดตรงกลางแล้วเราไม่สามารถเอาแม่เหล็กไปวางไว้ให้มันเทียบเรียบกับตัวเบสใต้เบสได้ต้องขูดไอ้เส้นไอ้จุดตรงกลางก่อนแล้วมันขูดยากเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ไว้ขูดเพราะว่ามันเป็นหลุมเนาะแบบอย่างเซ็งเลยเวลาจะทำเอาแม่เหล็กไปติดใต้เบสกลายเป็นว่าต้องไปติดแบบจุดอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่different variants of the roaches อุ้ยโลสวยว่ะ with different elements but in general this is the version which you assemble นี่ so this one is also ready to go if you so the clear แต่เคลียร์พลาสติกเยอะมากเลย with the roaches you just have to glue it in this is optional that's the attack I didn't mention this one this is just the optional attack and then different strains got different elements but again this is ready to be washed and used on the table straight away and that's the color we choose and that's the color you're going to get it in terms of protas let me show you Will there be some lore information about the weapons? So we're not going to be including any lore in the books at all. The lore is already out there in the books in the games. ไม่มีรอไปดูที่เกมเอา Didn't want to take that extra step. ไม่มีหนังสือรอ Because the approval process. เย้เราจะกล่องเราจะไม่หนักเมื่อหนังสือไปกับฮอลลาร์ดิเดซี่ One second. No, that's the Zilot miniature. So it's อ่า it will be เฮ้ยแต่มัน dark เคลียร์ yellow, ใสแฮะ dark yellow นึก almost ว่า dark เป็น color, สี I would ฟ้า say. นั่น It's very good color again for the ส่ง same ซีหลอด purpose. You เอา just เป็นสี basically เหลือง wash it มาเลย and you put on table. And ก็คือ all those ค่ะ elements มัน you ก็ can เหมาะ also สำหรับคน get ที่ like ขี้เกียจลงสีนะ the side blades being ใช้พวก crystal สีประเภท plastic สีวัด and so ล on, ง yeah. ได้เลย So that is the adept miniature. อเดฟทำไมรู้สึกว่าโพทอปมันดูตัวเตี้ยแปลกๆวะ Do I have more? เทียบกับมารีเลยได้ไหม Sentry something yellow. Yeah, no pre-priming, no pre-painting. These come just as plastic. ก็คือพลาสติกมาเป็นสีเลยไม่ใช่เป็นสีเทาเนาะ But you've got to see this. You've got to see this. เอ้ยอาร์เทนิสปะเนี่ย
ใช่อาร์เท That's นิ a ส good question. How much? Because the starter set for the Founders Edition we showed, it contains Terran and Protoss. We also need to, I guess, take a look at the Protoss Founders Edition. Yeah, we have. Just a second. Okay. We have on the next. I mean, actually, move it just. แต่ In a ต้องเป็น second, อยู่ but- ดีปะคือมันไม่ได้สีเหลืองทั้งตัวอยู่แล้วอาร์เทนิส And it's got several options of assembly, by the way. It's not only one option of assembly. Also, the head you can assemble with the hairs or without it. So depending on the time scale you're gonna use it. Let me just show you next picture. They don't see the slide. You don't see the slide. I don't have it in the slide. So that's the box for the Protoss. ขนาดว่าโปรทอสไม่น่าจะใช้แบบวัดแล้วก็จบได้เลยนะ มันน่าจะต้องลงมากกว่านี้นะแต่โปรทอสที่เขาลงสวยจริงแบบสีทองแบบทำไฮไลท์สวยมากเลย Right. เอาเหอะมันเราบางทีเราอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้นสุดท้ายเดี๋ยวเชื่อเหอะไปลงพ่นเบสดำแล้วก็ไปลงสีทองเองดีกว่าSo that's the content for the Founders แต่ตอนประกอบอาจจะ one player starter box. ไอ้ครีมพลาสติกอาจจะต้องระวังหน่อยเนาะ Obviously, you also gonna มี get ไพลอนด้วย content in อันนี้ terms- เป็นกล่อง Protoss Founder Edition นะคะ ก็จะเป็นกล่องแยกออกมาอีกกล่องหนึ่งก็จะมีเซนทรี2ตัวไพลอนมากับไออาร์เทนิสเนาะแล้วก็มีอะเดป4ตัวแล้วก็ซีลอด6ตัวอาจจะดูไม่เยอะแต่โปรทอสมันอย่างเงี้ยแหละ of tokens, which I don't have it here, a measuring stick, dice, everything you need like a one-player starter box just to go and play the game, right? So you're gonna get that one in there, and price for this one is 109. ส่วนราคากล่องนี้คือ$109.99นะคะใกล้ประมาณ 3,000 บาทเพราะมันกล่องเดียวเนาะ$109, and then you get everything to play the game. You don't have to buy anything extra. Now, what is missing here is also the domes, this. น่าจะสต็อกเกิร์สักตัวนะ แต่เซนที่สวยมากเลยอ่ะพอมันแบบเพ้นดีๆแล้วอ่ะ So, just one second, let me show you everything. Yeah, Altanis does have a Zeratul blade option, or you can have 2 blades on him. Yes. อ๋อสิ่งที่เราไม่ได้คือโดม Yeah. มาทำอะไรวะเนี่ย as we showed. What the fuck You can actually see in the picture that Altanis. ปิ้นเอาเองก็ได้บ้าง So you can just paint one of them green. To show that he has Zeratul's blade, but he also has the option of that cooldown assembly option that we showed on camera. Yeah. So you we have need several more different- additional you have several pylon. different options in terms of assembly. No, that was $109. So euro is going to be like 99 euro. ขาดอาคอนใช่ไหมSomething like this. น่าจะมาตอนช่วงไอ้พวกไซออนิกคาแรคเตอร์มาต้องรอไฮเทนท่ามาก่อน That's in terms of prices. Do I have any more show you stuff? I can show you more miniatures, which them again they've been fully approved, and I'm happy to show you those things. I did mention Marines, so we have those elements which allows you to customize your miniatures, and you know most of the things will have it. Zergs will have this element and that element. So let me just switch the camera quickly. So on top of that, you're gonna get these plastic elements, and they just like in some cases they functional, like here. So we want to have a healing spray. อันนี้มันพวกเอฟเฟกต์นะฮะก็คือเขาจะมีเอฟเฟกต์มาให้เป็นส่วนชิ้นส่วนพลาสติกมาให้ They look phenomenal, by the way. I was a bit ไม่ต้องเพ้นก็ได้พวกเนี้ยเอามาติดที่หลังก็ได้ It's so cool. And then you have some additional crystals on your sprues just to glue them in on the bases. Wherever you want, you don't have to use them, but they basically add a little bit of flavor. Yeah, you don't even have to use them on that specific miniature. You can glue them on another one. Absolutely, or even pieces of terrain if you want it. Yeah. And then this is optional to keep it like that. You can paint it, overpaint it. It's just normal แต่พลาส plastic, ติก nothing ใส else. นี่มัน And you don't have to use any ใช้ special กาวละ glue ลายได้ assemble ปะ because หรือ this ต้องใช้กาว material ร้อน is อย่าง exactly เดียว the same as that material. They're both the same material, so it's basically normal ที่ plastic. เป็นพลาส For the ติกเดียว Marines, กัน you เหรอ can see the same. So we have those นี่ things. มารีนมี This มิส Marine ไซล์ doesn't ติด have ไหล่ shield. ด้วย Do we have any of that shield? Yes, we do have. อยู่ในกล่อง Marine is with the shield, for instance, right? So you can just glue the shield on it. You can just glue those crystal อ๋อ elements on it. ก็คือนี่เป็นแบบไหล่หนาขึ้นฮะ We also have a shooting effect, which I don't have any here on the miniatures models, but in general, this is what they are. So you have obviously you're gonna ก็ get จะ them มี in ชิ้น the ส่วน back. พิเศษ But for those of you who just want to assemble models and have them very nice on a shelf,
and without even ไอ้นี่มันเป็นเวอร์ชันเพนแล้ว without even playing with them, what's not, you just basically can glue that one in here, and it's a ติดตรงไปกระบอกปืนเลย like that. ก็คือไม่ต้องไปหา third party ที่เป็นแบบทำเอฟเฟกต์เลยมีเอฟเฟกต์มาให้ Part of the sprue anyway. เฮ้ย So นี่ดีนี่ดี we wanted to maximize. We did wanted to maximize the content you will find on those sprues. So yeah, that's that. And then เขาบอกว่าเป็นพลาสติกใช้วัตถุดิบเดียวกันหมดเลย นี่มอลเดอร์ like large rockets launching from grenade launchers. Actually, they rockets launchers. คนตุกมาก It's gas propelled. ไม่ใช่ไฟแบตใช่ไหม Gas propelled. Yeah. มันยากอยู่นะไฟแบตกับมอลเดอร์ So that's that. On the back here as well. เนี่ย this is my Terminator Yeah. I'll show you carry gun. นี่คือดีแกน Now carry gun's got actually two ways of assemble. You could assemble carry gun on top of the. Do I have it here? I don't have it here. So there's a way of assembly carry เหมือน gun ประ on กอบ top ได้ of the สอง wall. อย่าง If you just want it again, if you just want to have something very nice looking on your table and without being playable element, you are able to actually don't use the rock. You can use her and assemble here. อ๋อ So สามารถ there's เอา actual กริกแกน assembly points here, so you can ขึ้นมา have the carry อยู่ gun บน on there. We're going to ใน be ด้าน showing ได้ you everything, ฮะ like renders, showing you everything on the packaging boxes once we, ready to get เหมือนใน everything คัด out ซีนนะ and then to release. And for the Zergs, I did mention like 3 versions, right? So we have Raptors. Let me just show you those things. That's the vanilla. นี่วานิลา Yeah. So, and then that's the Raptor. Yeah, that's a swarmling. Sorry, Swarmling. อันนี้สวามดิ้ง That's a Swarmling. ตัวจะเล็กตัวจะสั้นกว่ามั้ง Okay. สวามดิ้งแล้วก็มีไอ้ And then นี่ we have a Raptor, and a Raptor is the one which you have ดัสเตอร์ wings. ยังสวยมีปีก Assembly wings, yeah. So you have all those options to actually have a different type of assembly, just especially for this faction. Okay, guys, we're here to answer some more questions. It's been an hour and 12 minutes. Let's have a look at the questions. Let maybe switch here. แล้วก็มี question ต่อ Actually, coming from one of the books. Do you have here? I don't have it here. I would show you then. But it's basically คือ part มัน of มี the รอ canon. สินะ It is part of the canon. ถึงพิซายได้นะ Subsurin andไม่เคยเห็น mentioned it. So Oh yeah. It comes from exactly. So we have a great opportunity to work with มั Blizzard นเป็น on ของ those things and มารีของโนวาป้าที่มันติดอาวุธพิเศษได้ showing, เนี่ย like not show them, but basically select the elements we find in the books and whatsoever, and then use them for models miniatures. So some of the elements you probably haven't seen in the video game, but they exist. The canon is there, and yeah. What is exactly in the process in terms of terrain map and rulebook? You're going to only find a A5 rulebook in there, so that's it. You're going to find a little bit more miniatures because some miniatures are missing here. Those the force fields are missing here, but that's the content of the box, and this is 1,000 points. So they're very, very strong models, very, very tough models. โอ้แต่ประกอบยากอยู่ That's the reason why it costs. เพราะว่าต้องแยกเคลียร์พาร์ทออกตอนทำแบบไพรเมอร์ So that's your game basically. You spend 109 and then you have a faction to play. And if you want to buy Stalkers, เอาสตอกเกอร์มาให้ดูก่อน so สตอกเกอร์นะฮะ if you want to buy Stalkers, you can always add them. There's 2 ways of มันควรจะมาเป็นดากูนเหมือนว่า assembly those additional elements. เป็นสตอกเกอร์มาเลยสวัสดีคุณนายนะ Shooting คะ effect, one without it, and then you have a warping, the warping token or warping elements, which goes on a model. So again, quite a lot of things available for these models, and they're also very, very lovely. And in terms of scale, to just normal marine, this is the ตัว scale. ใหญ่ So it's a quite large model. ๆเขาบอกประมาณ It's a bigger ไซ than ส์ประมาณ Dreadnought. Or maybe ใหญ่กว่าเดนนอตวะ เดนนอตไหน from another company. So yeah. แย่จังนะยังเทียบไม่ได้ต้องรอซื้อมาเทียบกันเอง Yeah, now which dreadnought? วิดเดนนอต Exactly. we could be talking about like a massive battleship potentially. Yeah.
With that Hydras, we have seen it before. อัน They นี้ไม่ได้ลง also สี additional purchase. You can buy them separately. They are 4 in a box. It's more than enough. One box is enough for unless you want to play like a heavy Hydras. You can do that as well in this game. So cool. Let's have a look. Maybe some more questions. If there's no more questions, we're gonna be finishing for today. I would say in general, just have a chat with opponent. If you want to try the unit without gluing the elements to that unit, just do it. Just do it, and then just notify your opponent before the game starts that, by the way, this is Raptors. It's all good. I think the opponent won't mind. I asked earlier, but as an LGS, how does one go about ordering this game for their inventory? Yeah, please reach out to us via email. We have a link. We have an email address on our website. If you go through our contact form, you can reach out to our sales team directly through there. It's strange that you mentioned your US distributor had zero idea about this game coming out, because we work with 4 of the biggest distributors at the moment, and it's strange, really. So Diamond actually gone, but whatever left from the Diamond, we are working with them. What else there? พวกอันนี้ละฝั่งนู้นไม่เกี่ยว In กับเรา dare any opponent touching my dice, first of all, and then secondly, I just love my D6 dice. I got casino dice, so เขาใช้เป็นกฎ very D6 nicely นะ balanced. เหมือนกับ They roll Warhammer very นะ well. So Dice mechanic I've seen in a war game, but it is unfortunate that we couldn't, I guess, implement. ต้องไปซื้อแยกด้วยนะ maybe in the future. I mean, 109 ดอลเนาะไอฝั่งเทเลนกับเซิร์ฟอะคือมันหารกันอยู่แล้วใช่ปะก็คือคนละ100 ดอลก็คือคนละ 3,000 บาท แต่เขาได้เทเลนด้วย คือเขาได้ของแถมเป็นเทเลนได้เป็นเต๋าได้ไม้บรรทัดนะคะได้เพย์แมทส่วนฟูทอส109 ดอลไม่ได้หารกับใครเลย ไม่ได้เทเลนอะไรด้วย Like for the smaller projects, yes. Yeah, well, that's also the thing with designing games is a lot of things end up แต้มมันมีแค่นี้เองอะ and sometimes they do end up seeing the light of day, like in the future. Yep. Will there be transfer sheets with decals for turn? No, we don't do any decals at the moment. ไม่มี That ดี will- คอล if เนาะ this is gonna come, ดีแล้ว it's gonna be เพราะ next year. That's for sure. We มัน have so much things to. โมเดลอินฟันดี้อ่ะมันหาที่ใส่ดีคอลไม่ได้อยู่แล้ว What will be the difference between Founders Edition and normal retail starter sets? Thanks for the question. Sure, there will be. First of all, there won't be no 2-player starter box. Only 1-player starter box at the get-go. Later in the future, we plan to do that. But you're not gonna find heroes miniatures in the boxes. So the heroes will be purchased available. You ก็ have to คือ buy them กล่อง set. รีเทลเนาะหรือว่ากล่องที่มาหลังจากไอ้ Founder Edition คนที่ไม่ได้พรีออเดอร์อ่ะที่แบบรอซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ยมันจะเป็นกล่องที่ไม่มีฮีโร่ And yeah, that's it. So and then gonna be different miniatures. So the starter box, for instance, for the starter box for non-founders, อาจ is จะ the มา starter เป็น box. ไอ้อย่างของ For โปรทอาจจะ Protoss, มาเป็น we'll have, สต็อกเกอร์ก็แทนนะ heroes needed to pylon, but you're gonna find stalkers in there. ก็คือจะเปลี่ยนจากอาร์เทนิสแล้วก็ไพลอนกลายเป็นสต็อกเกอร์แทน That's the exchange basically. So, and I think only 1 unit of zealots instead of 2 units of zealots. But there are some elements which you have to. จะได้ยูนิตเพิ่ม juggle just to อาจจะ make ดี sure กว่า that ก็ได้นะกล่องรีเทลแต่บางทีเราอาจจะไม่อยากได้ฮีโร่อะ แต่มันแพงมากเลยอะ Is it the Founders Edition? The Founders Edition also going to be available for purchase only for the smart window for the stores as well. So it's not like we're going to be limiting this one to buy through our online websites. The stores will be also able to buy it. So if you prefer to buy through your local game store, do so. Please do so. Please support them. โอ้แต่เบสอาร์เทนิสนี่มัน the เหงา games มากเลยอะ don't exist. So you know. We are not in a very ดู short เบส business. เลนเนอร์กับ We are เค very ริแกน long-term ไม่ได้เลย business, หิน so ก้อนใหญ่กว่า I would rather you to go and buy from your local gaming store. About Mensk as well. Definitely the Dominion will be a faction in the game. As for Mensk specifically as a unit, we'll have to think about it, maybe. เพราะว่าถ้าเขาจะแอดเมงเข้ามานะครับเมงมันจะเป็นอิมพีเรียลการ์ดอะ คือปกติเราคิดว่าอะไรนะทูเรนมารีนมันใส่เป็นชุดไอเอ็กโซสูทนะมันเป็นชุดเอ็กโซสูทนะไม่ใช่ชุดพาวเวอร์อาร์เมอร์นะชุดมารีนเนี่ยมันเป็นเอ็กโซสูทนะแต่ว่าเม้งเนี่ยมันคืออิมการ์ดเลยคือแม่ง
ชาวบ้านถือปืนเลยอะนั่นนะ Is there a plan to include printed assembly instruction in all boxes? ไม่ได้ใส่เกราะอะไร Yes, ไม่ได้แบบ every ใส่ single เกราะอะไร box เป็น will พิเศษ have อะ printed manual. Why we do that? Normally we wouldn't, because however, it's a licensed product and it requires all the trademarks and everything else to be there, so we do that. I know many people in Europe will say, yeah, it's a waste of paper and, it's not very greenish, Not enough but Thailand. at the end of the day, we have to obey to... ก็ although- ถ้าเราเอาอาร์เทนิสมาเราจะได้ไพลอนนะคะไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้น่าจะเอาไปวาร์ปอินละมั้งเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวเกมมันมีเรื่องของซัพพลายนะคะแล้วจะ yes, มี the เท่านี้ plan มั้ง is to be at Adepticon and have a stand with product to buy, and that's gonna be probably at the same time when we're going to start pre-orders or even อะเดปติคอนมันเริ่มช่วงไหนอ่ะขอลองไปเสิร์ชดูอะเดปติคอนช่วงไหนอ่ะอ๋อมีนาไม่แปลกมันจะมีขายช่วงมีนาเพราะว่าเพราะว่าของมันเริ่มปล่อยแล้วช่วงนั้นน่ะมันจะเริ่มแบบเริ่มส่งแล้วใช่แต่เดี๋ยวจริงๆคณะว่าช่วงเฟบรุรีก็เราก็จะเริ่มเห็นกันแล้วมั้งช่วงเดือนหน้าก็น่าจะเริ่มเห็นแบบคลิปเล่นเดโมโชว์แล้วอ่ะเพราะว่า Yes, the founders will มัน be จะมีเรื่องของ available at the Playtester Adepticon, so if ด้วย you อ่ะ have the please join our stand. ก็จริงเนาะ I jump and yeah, okay. I'm back. Sorry, it's just the thingy. อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรละเป็นแค่ That's Q&A the ละ future, but I don't think we're gonna be able to make any. อย่าเลยอย่าไปวางโรงงานไว้ที่ US เลยขอร้องไม่งั้นราคามันจะโกโอเวอร์ไพรส์เหมือนกับ GW อ่ะ cutting in the United States. It requires very specific training. I would say this is Lots of our communication as well between the team. a lot. Yeah. It's just จริงเหรอ GW ไม่ได้ไปวางงานในแล้วไม่ได้แบบไปเปิดโรงงานใน US หรอมันแพงขึ้นเรื่อยๆวะ going back and forth with แพงกับหน้า engineers, กูคือเรื่อยๆทุกปีอะ sculptors, everything else. ได้ไง It วะ would just require to copy paste this company in United States, which at the moment is almost impossible. โมเดลคณะ Yeah, มั it's นจะ gonna เป็ be นจอย it ละ will be like building the company from ground up, which is ก็น่าจะประมาณ it's นี้เนาะ will สำห be รับตัว shipped นี้ within the United States. So this means we're gonna be shipping first ก็ to คือ the เริ่ USA ม as we เห็น did รูป with กล่อง Zero. แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง Yes, the core units, it's more like อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คืออย่างโกแอด220 แต้ม เดี๋ยวจะมีเรื่องของซัพพลายด้วยใช่ไหมแล้วแบบมันจะมีลิมิตอยู่ใช่ไหมว่าเราเอาไปได้เท่าไหร่แล้วตอนลงสนามมันลงไม่ครบด้วยแบบประมาณว่ามันจะมีตัวที่อยู่ในรีเซิร์ฟอะเราต้องรอให้ซัพพลายเราว่างก่อนถึงมันจะออกไปได้อะit, you can actually spam it the units that way, but nothing else there. It also just depends on the faction card you pick, right? Yeah, faction card you pick, exactly, but that one เนี่ย gives แล้วก็จะมีคอมมานด์การ์ดใช่ปะคอมมานด์การ์ดก็จะเป็นเหมือนอัปเกรดหรือใช้แก๊สมิเนอรัลอะไรเงี้ยพันแต้มก็จะได้แก๊ส100มิเนอรัลนี่คือแต้มนะเป็นพอยต์เลยme no elite units, neither that one. I mean, that one give me one slot elite. That one, Rain Raiders doesn't give me any elite. Yeah, You should play core units there. But again, But there will then, be more in the future. ก็คือ Yes, อย่างอันนี้เขาเล่นเป็นไอเทเลนคอมไบอาร์มใช่ปะเรามีกอริแอดมอร์เดอร์มารีนเมดิกมี core แค่นี้ units, it's more like it. You can actually spam it the units that way, but nothing else there. It also just depends on the faction card you pick, right? Yeah, faction card you pick, exactly, but that one give me no elite units, neither that one. I mean, that one give me one slot elite. That one, Rain Raiders doesn't give me any elite. Yeah, You should play core units there. But again, there will be more in the future. So Yeah. just อ๋อ ก็คือแต่ละแฟคชั่นเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันจะให้สล็อตมาไม่เหมือนกันด้วยให้ได้คอได้อีลิทได้ซัพพอร์ตเนี่ยกี่ช่องมันจะมีช่องตรงนี้ด้วย depends on that. So not so much, to be honest. I mean, we had like several different playtests to see. It's in the future won't include heroes, right? So we will exchange heroes for some other units. So one player starter box for Protoss. ก็อะไรมีอะไรบ้างเนี่ยไทเก็ตติ้งซิสเต็มแฟกมิสไซล์มาสเตอร์มิสไซล์เยี่ยมผมเมื่อกี้แต่340 แต้ม ตัวเดียว โอ้ยแต้มโคตรอ้วนเลย I think Stalkers. โอ้แต่เลือดยูนิตมันเยอะเหมือนกันนะ Instead of นี่ heroes. มารีนเกมนี้ก็2 วูนแต่หลบโคตรแย่เลย มันจะได้หลบเปล่าเหรอแบบ
แม่ง and maybe some different level of different other miniatures like zealots will be less or something like that. Yeah, why not? They're fun. I mean, โอ้ it's 500 nothing แต้ wrong ม with 500 แต้มนี่เหลือกี่ตัววะ points wise. You have less activations and you're just gonna finish the game. I mean, the demo game we did on Essenspiel was about 500 points. You just finish game win in ประมาณ half an 3 hour, ยูนิตปะ 45 minutes. So if you have to like half an hour game, เอ้ยก็ไม่ต่างกันปะ 500 points. 500 ไฟก็3นี่ Yeah, you're gonna highlight like 2 units, 3 units activation. I So think we had 3 units here per side Yeah. there. Yeah. เดี๋ยว That's the question. แป๊บนึงนะเดี๋ยวคณะไปเข้านะมันมีอีกไลฟ์หนึ่งมั้งไลฟ์เก่าไลฟ์นั้นน่าจะไอ้นี้เดี๋ยวต้องหาก่อน น่าจะเป็นอันนี้แป๊บหนึ่งนะสักครู่เดี๋ยวคณะมาสักครู่นะคะเข้าห้องน้ำก่อนจอบก่อนแป๊บหนึ่งนะห้องคณะโคตรรกเลยโอ้ยมาแล้วนี่คือราคาเพราะฉันจะได้ถ้าฉันขึ้นด่าไงล่ะพวกแกก็ไม่มีเกมสงครามเทเบิลท็อปที่ฉันที่เท่าฉันเพราะฉะนั้นกระจายมาซะ ก็จริงก็นั่นแหละได้คู่แข่งมันไม่ค่อยมีมันเสือนอนกินอ่ะมันเพิ่มไม่หยุดเลย Happy to answer any type of question. อันนี้มันจะ We definitely ถ้า have จำไม่ some ผิดเนี่ยมัน have the negative impact on the game's reach, and yes, the or maybe I don't know อันนี้จะเป็นเรื่องของกฎ obviously, การ because เล่น we ใช่ lost ไหม already 25%. จะมีคอมมาสคอตอัตโนดไอ้รูปการเล่นรู้สึกว่าจะเป็นการสลับกันเล่นเหมือนคิวทีมนะแบบอีกคนเล่นเสร็จอีกคนมูฟยูนิตนี้เสร็จอีกคนก็ขยับโมเดลต่ออะไรเงี้ยมันจะขยับ But จะสลับกันเล่น you have much more less resources to inflict any type of damage. So in this เพราะ game, งั้นเนี่ยเราจะไม่เจอแบบ1 เทิร์นวิ่งยัดหน้าบ้านอะไรมันจะไม่เจอนะ we activate, eliminate this alpha strike with all those orbital scan, for instance. So and so on. เรื่องของเบสบิลดิ้งก็อย่างที่เห็นกันนะมันจะเป็นการ์ดนะคะแล้วมันทำอะไรได้บ้างอย่างวิท u ลคอมมันทำอะไรได้special ability รีการ์ดเลยข้อค้า requirement มี orbital scan hit faction token on the table or hidden unit with 6 นิ้ว of that token are review ก็คือสแกนเลยมันเล่นยังไงวะฟอกวอลไม่เข้าใจ Again, this will be fully explained once we're gonna go. ของเซิร์ฟก็จะเป็นอะไรRapid Bowling นะคะ Select any friendly ground select on the battlefield even if that was activate this unit borrow ก็คือรู้สึกว่า borrow มันทำให้มันเซฟดีขึ้นมั้ง When we're really going to include those things like a strategies like proxy, something different on the battlefield. For instance, the ซิกพูซิกพูยังมีปัจจุบันอีกเหรอ มันนานมากนะซิกพูแล้วก็มีโฟเกต นั่นเกมไว้ proxy, but as it mentioned in the movement phase, the อันนี้ทำอะไรได้นะ First Friendly Infantry Unit Deploy East Round can enter the neutral age it must end movement 6 in away from enemy unit มันคือ infiltrate ใช่มันคือ ability infiltrate เลย first friendly infantry unit deployed each round can be entered through a natural edge. This means you can bring neutral edge. You can bring them from any side of the table as long as there is no enemy 8 inches away. So you will get those type of strategies and cards to be used in a game. So when it comes to the playing the game, when you start with your opponent doesn't know what type of units I have, and this
เนี่ยซอฟต์บอลนี่คืออย่างไรพี่อ๋อ hidden reserve บวก supply beyond the gaming table if fog of war hidden reserve are away from the player army roster assemble before the game a limit number of units on the table at the same time อ่าฮะเนี่ยไงฮะอยากรู้มันทำได้ยังไงเรื่องของแบบฟอร์บอไอ hidden reserve เนี่ยแหละอันนี้เป็นเรื่องที่คณะบอกไปว่าแบบเดี๋ยวพอยูนิตเรามันซัพพลายว่างมันจะเอามาลงเพิ่มได้อะไรเงี้ยแต่ฟอร์บอนี่คือยังไงอะวะ The part of implementing of the fog of war. So I do have reserves, quite a lot of them, because they, in general, this mechanic which we call supply or hidden reserve and supply, it allows you to keep maybe 50% of your army out of the table. So enemy doesn't know what you. อ๋อ50%ก็คืออยู่นอกโต๊ะอีกฝั่งไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง The supply mechanics allows you to don't put much on the table anywhere in the first round, and you can just drop more units on the second round or third round. It's up to your strategy how you want to play it. So everything off the table, so away of the gaming table, is fog of war. So and hidden reserves allows now one to do อ๋อ something. And then if you ก็คืออะไรที่อยู่นอกโต๊ะอ่ะแล้วเป็นฟอกวอลเพราะคือไม่ต่างฝ่ายไม่รู้ว่าเป็นมีอะไรมาบ้าง combine this with a นี่ type จะ of เจอ strategy แบบ cards อะไร in นะ the game. So let's ไอ้ say ดราม่าก่อนหน้านี้ว่าแบบ So อย่างของ again, it's ไวเบอร์มันจะมีอะไร multiply เทปบูดออกมาจากกระเป๋าอ่ะ of fog of war. So imagine now we start the round. I have a movement phase. I activate the unit off the table. I use my tactical card for a drop ship. I drop my miniatures somewhere when I need them, or my squad when I need them. And all of a sudden, enemy knows. Okay, so all of a sudden you haveการ them สแกน on list, อะไร and you เงี้ have ย them on list, and they appear on the table. So that's the thingy. แต่มันอยู่ And น then อกโต๊ะก็ a เดี๋ยว limited เรา number จะ of ส units แกน on ยัง the ไง table มัน at the same time พอ via สามารถสแก supply นมันสแกน mechanic. ในโต๊ะนี่ So as I mentioned, there's a supply mechanic which everybody loves at Essence Spiel, and there were really lots of discussion about this mechanic. So it means that there is a limit of units you can have on the table at the same time. If you lose some units, your supply is freed, and you can put more units on the table during in the movement phase. And then on top of that, every round the supply limit is increased by 1, which means this is the escalation element. So โน่น even แต่ if we ว่า don't do much ยูนิต combat อ่ะ on มัน the สามารถ table, เพิ่ม we're จำนวน gonna bring more units. จำนวนมันได้เนาะอย่างที่เราเห็นว่ามันสควอตไซส์มันจะมี2สควอตไซส์ So เนาะ effectively, why we did this one for several reasons. One of the reasons I call it like. I ไม่ call ต้อง this one รอ concept ดู of เด no โม return, เกม which I จริงอ่ะแบบ absolutely มัน hate ยัง in งงๆ wargaming, อยู่เลย is when you play, even with your friend, all of a sudden in the second round of the game or third round of the game, you know you lost the game because you don't have a tools to fight. You lost your miniatures, you lost everything. This effect will not นี่คือ happen in สิ่ง this ที่ game. คณะ Shouldn't เห็น happen มา in ล่า this สุด game. At เมื่อ least วานนี้นะ across all the games we played, you always have tools to put on the table and still เมื่อวานไป carry เล่น your กับ game. ดูคาริมานะ that's ก็ extremely จบที่ important เทิร์นสอง mechanic again. So you focus ไม่เหลือ more เลยบนโต๊ะ on กันเลย tactical, not elimination, like full elimination. Yeah. Yeah. So again, mention about the supply. So we have a squad size. We มั have น a จะมีเรื่องของสควอตไซส์แล้วก็ซัพพลายนะคะ supply here. Squad size. This is how many models you have in each of the squads. So you can have 2 for 2 supply or 4 to 3 supply. Yep, that's the supply mechanic. Now, there was a question about the supply mechanic. I can mention here the points. What you not see here, which gonna be separately, it's ก็ a คื points อ value for each of อย่าง the ตอนแรก models, right? So สควอต for เรา each of มา the 4 squads, so ก็จริง 2-man ใช่ป่ะ squad แต่ or ว่า 4-man squad, มัน they ซัพ cost พลายจะไม่พอ differently. And because of the supply is much less, 4-man squad is gonna be cheaper. So we want to allow people to actually have little bigger squads for cheaper. Hold on. I know we're going to say, oh my goodness, this means if I gotta get bigger units, I will have like more power to hit. No, it's actually very, very nicely balanced with so-called surge in a game. And also sometimes in some cases, many cases, you want to have more activation in a round in order to control the objective. So it's essentially a trade-off. It's always trade-off. Yeah. Pros and cons. Yeah, for whether you want to go for the smaller units or larger units. So we did with the search mechanic in this game, especially with the search die, we put the ceiling on how many I don't want to call them like unsavable ones. How we call them? Well, I mean, it's not technically an unsavable. โลนวูฟพาสซีฟ ถ้าเกิดตัวนี้เหลือตัวเดียว improve speed บ่ายสองมันเดินช้ามากเลยนะเกมเนี้ยเดิน4ไอ้ดิลิเดินอย่างช้าเลื้อยอะ But I have to explain this one in depth later. Maybe we can go through some questions now because I'm not นี่มันมี APM ด้วยอ่ะ You're going to get it. Unfortunately, we have to wait an additional trade shows first in assault phase. So you have to
make sometimes choice between I want to move with all my units or I want to be first to charge or be first to make a range attack or be first to move again or something along those things. So this is how it works, and this is kind of simulating this APM. So because you're still busy with clicking somewhere there and clicking your units and moving your units, I'm gonna be first one to actually do a move. เนี่ยมันวิธีการเล่นก็คือเล่นสลับกันใช่ปะ And จะคือประมาณว่ามูนเฟสอ่ะก็ใช้พร้อมกันเลยก็คือแบบเขามูนเฟสเพลเยอร์ A เพลเยอร์ B เดินใช่ไหมเดินครบแล้วแต่ปัญหาแบบเพลเยอร์ B โมเดลน้อยกว่าเพลเยอร์ B ต้องพาดละเพลเยอร์ A ก็จะเดินที่เหลือให้หมดแล้วก็เข้า Assault Phase the assault phase. So assault phase works exactly the same. Player alternate activation in each phase until a player decide to pass to side initiative to the follow phase ก็เหมือนกับว่าคนที่ pass ก่อนจะได้เป็นคน assault ในเฟสแบบคนจะเป็นคนที่ได้เริ่มก่อนในเฟสต่อไปอะไรประมาณนี้ละมั้ง Player B, player A say pass, is not doing anything. Player B continue doing actions in that phase, and then following is the last round when we have close combat and then again. ก็คือในช่วงระหว่างนี้ก็คือคนที่ยอมจบเทิร์นก่อนจะได้แบบเริ่มก่อนในเฟสหน้าอะไรประมาณนี้ Again, the initiative is moved to player A who select the first unit to be fighting, and then goes to player B, and so on until we finish all the activation and we finish round. So there is that trade-off sometimes of you want to sometimes finish fast or you want to just carry on and so on. Very nice tactical approach to the game. I think people like this one a lot. This is one of the other. This is the second mechanic which we had lots of comments on. Essentially, people really like that. However, the problem with collecting any Limit resource Army building mechanic will fix resource available for each player in each point. Functional in-game resource beyond the army roster. When it fully eliminated, it cannot be redeployed. Type of miniatures, it's just another mechanic on top of all the mechanics we have, and we found this one completely obsolete for this game because the game is so fast in combat. You move, you attack, you move, you attack. There is no time for your units to go and collect miniatures or minerals or whatsoever. It doesn't work basically for this game. We did try many variations, believe me or not. We tried like a collection on a card, we did collection on a table and everything. It simply doesn't work. เล่นซีแทงแล้วผมก็พาดูเป็นเลย It cannot be redeployed. So that's the war of attrition. You have your army, you have your roster ambition. Never use from it, like completely use then it's gone. That's it. So yeah, and it's an example of the army roster released when you have like 12 zerglings. You buy some upgrades for each of the units. อันนี้ก็เป็นที่เขาทำให้ดูนะ was made with the previous rules anyway, but it shows you 1,000 points of army. You use 12 zerglings, 12 zerglings. เนี่ยดีไม่ดีไอ้กล่องอะไรนะกล่องที่แบบมันเป็นกล่องรีเทลที่มันไม่มีคาแรคเตอร์มาให้อ่ะน่าจะเป็นแบบนี้แหละน่าจะได้ประมาณเนี้ยเนี่ยไม่แค่18เซอร์ลิงป้าที่คณะนับไว้ตอนนั้นได้3โลเท่ากันอาจจะได้ไป2ไฮเดริสมาแทนกล่องคิดว่ากล่องที่มันจะทำเป็นกล่องแยกที่มันจะเป็นไฮด้ากอลแอดแล้วก็ไอ้อะไรนะสต็อกเกอร์กับไฮเดริสน่าจะได้กล่องละ2ตัวส่วนกอลแอดน่าจะได้แค่ตัวเดียวแหละตัวไม่ใหญ่ 3 roaches, 2 handler list and 1 queen, and you have 1,000. ผมก็ชี้ได้มานี่ Okay, and then obviously each of them got their own individual supply available for the army to bring them on the table. Maps. That is one of the biggest questions and to answer about how we're going to tackle the maps. แต่ที่เห็นแบบมันก็นี่อยู่เหมือนกันนะ In my opinion, extremely important. มันไปเกิด However, we're not มุม going แม to ป be doing this one like initially to start with. We're map pay there will be pre-made this map เวฟ2ต้องรอแมปเวฟ2นะแมปแรกไอชุดแรกมามันแต่ว่าจะเป็นแบบเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากidea here. So the map packs, there will be a pre-made list of maps. So we're gonna give you a piece of terrains. We're gonna show you how to place and where to place those elements, and then we're gonna give you a gaming mat. And we're still working on gaming mats, whether it's gonna be paper or it's gonna be like a different material. So why we need that? Because the tournaments play. So in the future, we think that this game could be nice also implemented in the tournament play. So it means that there's gonna be some fixed maps you can test on it, try it, or learn how to play it, or build your own strategy based on that map. And then if you play 5-6 games on exactly map as we provided to you, then you can go on a tournament and show your skill and basically, have opening based on the map. I mean, that's
cards are like a separate layer of customizability. They're not really connected with the specific units or the models. Whereas like when you're building a list, อันนี้ especially with นี่มารีนเราสปีด5อีเวท5อาร์เมอร์5บวกวูน2ไซส์2นะสามารถทำเป็นไซส์6กับ9ได้แล้วก็ซัพพลายใช้1กับ3เหรอโอ้ทำไมกองใหญ่มันซัพพลายมันแพงจังอะมีชิลนะฮะใส่โล่ได้เพิ่มแอมโมอิมพูฟ1นะแกนเนตแฟกรีดิวเอนมี่อิมแพคฮิตแวลูบายวันทำให้เกาะลดลงไปได้when making lane attack the C17 rifle gain anti evade 2ถ้าเกิดยิงศัตรูที่อยู่แล้ว6นิ้วโอ้กระสุนกูมันเร็วมากอย่าลืมนะครับว่า C17 rifle นี่มันคือมินิเร็วกันนะwith like new subfactions and whatnot. สแตทก็มี C14 ไรเฟิลนะยิงที่12นิ้วระยะมันค่อนข้างใกล้นะเกมนี้คือแมปมันไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะยิงที่2นัดนะคะยิงที่4บวกดาเมจ1นะเซิร์ชเดี๋ยวคณะไม่มั่นใจว่ามันอะไรนะถ่ายเกตกราวกับแอร์ได้ด้วยลองเล้งสามารถยิงได้18ได้แต่น่าจะยิงแย่ละมั้งทุกกระบอกยิงได้หมดเลยแต่ว่าเสิร์ฟมันน่าจะเป็นเรื่องของอาร์เมอร์ละมั้งเอาไปเทียบกับอาร์เมอร์อีกทีนึงเนี่ยไลท์อาร์เมอร์อันนี้จะเป็นไอตัวอะไรวะปืนอะไรวะเนี่ย เป็นอาวุธพิเศษเหรอแล้วก็มีเกเนตลันเชอร์ฮะผมก็จะรู้ว่าคนละเกมทำไมสแตทมาดูดีกว่าฟารี40ยังไงต้องบอกไว้ก่อนว่าเรายังไม่เข้าใจสแตทมันขนาดนั้นนะจำได้ว่าหลบมันแย่มากเลย5 บวกคือต้องทอย5อะไรประมาณนี้จำไม่ได้มันเดินยังไงนะSo when you build your miniatures models, you have to bear in mind that if you're going to upgrade them with the แต่ bayonets, ตอนที่เวลามันชอบเวลาคณะไปนั่งอ่านพวกแล้วคนชอบแบบดีเบตเถียงกันแล้วแบบ weapon, which is separate weapon for the Marines. Normally they come แบบโอ้ยปืนของมารีนเทเลนแม่งยิงอะไรนะยิงสเปซมารีนไม่เข้าหรอกแล้วแบบแล้วคณะก็ไปนั่งรู้ข้อมูลปืนมันเป็นว่าปืนมันเป็นปืนอย่างไงใช่ปะพอรู้ว่ามันใช้แมกเนติกคือปืนมันเป็นก็คือใช้เทคเดียวกับเร็วกันแต่ยิงรัวกว่าอาจจะไม่ได้แบบยิงแบบนัดเดียวโป้งแบบของทาวใช่ปะแต่มันก็คือแบบมันก็คือเร็วกันอยู่ดีกระสุนมันก็ยังพุ่งแบบดิ้วชิบหายอยู่ดีor diversity types of units, you can make them much more resilient and much better prepared for any type of other units you may face against each other enemy. So they're good against anything which is light unit. Decals for these Terran/Protoss markings, yes, I believe that is in the plans, right? We'll see. Okay, so we'll see. Do you plan SC2 commanders like co-op? Absolutely, yeah. เล่นเทนคูเซตไม่ได้เล่นนะเทนคูเซต upgrades plus co-op versus AI. ไม่ได้ปิ้น ในร้านคณะมีช่วงนึงเขาเกือบจะไปเล่นเทนคูเซตเหมือนเขากำลังกับแผนกันว่าจะปิ้นโมเดลมาเล่นกันแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นไม่รู้เหมือนกันเพราะอาจจะไปเล่นที่อื่นก็ได้And for Mecha Zerglings, yes, I have also been pushing for Mecha Zergs as well. เห็นโมเดลเทนคูเซตแล้วมันเรียบมากเลยeventually expect, I mean, for almost every hero in the game. Most แต่ตอนนี้กระแสก็ดรอปมาแล้วนี่ใช่ไหม For those one we don't have it, you're gonna have basically count, which means there's plenty of heroes, by the way. So just in a marine spectrum, you have like about 50 different heroes, but there is not much stuff in the game in terms of references. So there's basically the same one in the same uniform. It's called differently. So we can release those cards, and then you can, let's say, upgrade one of the model in your unit to be a sergeant of XYZ name. But in terms of Zagara and so on, we do have references. They are basically very, very strong heroes. So this ก็คือ Sergeant Hammer อาจจะไม่ได้มีเป็นคาแรคเตอร์นะฮะแต่เดี๋ยวเขาอาจจะให้แบบอัปเกรดกันเป็นอันนี้ได้ส่วนเวเลเลียนซาการ่าอะไรอะไรกันSergeant Hammer ก็จะเป็นคาแรคเตอร์มาให้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคาแรคเตอร์จะเป็น subfaction subfactions from co-op Sergeant Hammer that's a good one I'd say yeah he does different weapon he's got different weapon if I remember correctly so that's only one difference on that but I'm not quite sure whether we have enough references for that one for who for Sergeant Hammer. Oh no, she we have more than enough for her. We can also grab her stuff from like from Heroes of the Storm, for example. Okay. Yeah. เพราะว่าเราเห็น Sergeant Hammer ที่ออกมาแอคชั่นมันในเสือออกมาใน Heroes of the Storm ไง
the game มันเอาในเกม works. หลังอยู่ใน This is what I want ใน to เก show ม you. นี้เนี่ย So, as I mentioned, we have phases. ใคร Just ได้ to เริ่ม mention who ก่อน goes first and แอค actions. ชั่น This is just to going back to what you have seen it already. So we have movement phase. Who goes first? It's a victory point, underdog, or to be ก็คน secure. ที่มันจะมี2แบบเนาะก็คือต้องไปคุยกันว่าคนที่ได้แต้ม Victory Point ต่ำกว่า หรือว่าให้ทอย2d6 So we have a draw, so we roll off 2d6 and higher goes first. And then in that activation, in that movement, you can activate a unit, make a movement action, or deploy a unit if supply allows, or disengage from close combat, and it's basically alternating. So, So once you activate a unit and you're done, it goes to the other player. Yeah. And it just simply place an activation token next to the activation unit just to indicate it. I mean, we found this one if you are experienced enough, you don't need those tokens, but just in case, คน it's ที่ great to พา have จะ them ได้ on the table, APM just as a token reminder for yourself. And first player to pass takes APM token. Oh, by the way, about the wargaming tokens, for those of you who play war games, there's only one token in the game at the moment, and there's faction tokens. But you need faction tokens for different elements, like Like drop ships, or pods, whatever else. also. So there's not like faction token on exhaust side up. แล้วต่อไปก็จะเริ่มคนที่มี APM Token แล้ว Next to the activated unit, so you flip it. ช่วง Assault มีอะไรบ้าง เมเล่นแท็กได้ Take Move Action to All Charge โอ้นี่คือแบบพอเข้า Assault นี่คือแบบต้องรีบยิงเลยนะไม่งั้นก็บางทีแม่งโดนชาร์จ ไม่ยิงโดนชาร์จตายห่าThe activation token is two-sided, just to indicate that that unit already was activated in assault phase. And then we move to the close combat. Player with APM token start first. Basically select the models, engage models, so those ones which reach the close combat or reach the close combat or basically charge in assault phase to be activated and make a close combat attack. Simple as that. You have something which is we called at the moment, which wasn't on the Essenspiel, free re-engage action, which means you can just basically get your models a little bit closer to the combat. But มันก็คือพาอินนั่นแหละ that wasn't a lesson. You can just get to pick from a list of things that they have access to. So like individual upgrades from let's say it's not fun. I don't think so. But I mean that would probably be like a feature edition. ถ้าไม่มีคนพาก็ใช้หลักเดียวกับ Movement Phase ไหมนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นปะ Fully reworking, I mean, เพราะอย่างมันก็เพราะอย่างไงสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องถ้าไม่มีใครพาเลย มันก็คือเพราะคนที่พาก็คือคนที่เล่นโมเดลจบก่อน ถ้าเป็นในกรณีนะคือคนที่แบบไม่มีอะไรเล่นแล้วยังมีอะไรต่อไหมไม่มีก็หรือถ้ามันจบพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอถ้าจบพร้อมกัน คนที่จบก่อนปะอย่างนั้นอ่ะแบบพาร์ทเพราะว่าอย่างไงคือมันก็นับว่าใครพาร์ทก่อนอยู่ดีก็มันน่าจะอย่างนั้นมากกว่าใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าก็จะมีแค่โมเมนต์ที่ต้องมานั่งโลออฟกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเป็นหลังจากนี้ก็คือใครที่จบเทิร์นก่อนอ่ะใครที่จบเฟสนั้นก่อนหรือค่อยอันนี้ค่อยก็จะได้พาร์ทก่อน so those the things เพราะไงเดิมมัน1ตัวมันทำได้แค่แอคชั่นเดียวอยู่แล้วoptional armor roll. I will explain the search light just in a minute when we actually on the page when ก็ we การ explain แสดงว่าการที่มีโมเดลเยอะมันก็จะเป็นข้อเสียด้วยเพราะว่าเราจะได้เริ่มได้เล่นหลังแน่ๆthe cards, but we did a lot of calculations just to see whether this mechanic is going to work, especially for the number of dice we want to have it. I mean, the whole idea is about when you look at the average. I mean, 12 dice is more than enough to actually dice roll. We don't want to have a dice, by the way. So there is one unit which is Zerglings. They do have a little bit more dice to roll, but majority of the dice rolls are actually much lower than that. So as you can see, the standard deviation is very good for this mechanic, and with the all the modifiers we have in the game, it's actually working very well. Tabletop miniatures games model for the 6 months and then wait for the reordering for fine. Yes. นี่สแตทไฮด้านะคะแบบเต็มๆเนาะBolo ambush this unit can be deployed Bolo fully within span new author player entry point ก็คือสามารถลงแบบโบโลได้ใช่ไหมแบบห่างจากอีกฝ่าย18 นิ้วไม่ที่อยู่ในระยะ18 นิ้วของอีกฝั่งเหรอ
แล้วก็18อ๋อคือดรอปโผล่มาในบ้านใน18นิ้วแต่ต้องห่างกับศัตรู10นิ้วฮะแล้วถ้าดีพอเสร็จแล้วก็คือจะจบเลยแล้วจะมี lacking นะคะถ้า active อีกทีหนึ่งใช้ตอน movement phase เห็นปะแต่ละอันมันจะแยกเลยว่า movement phase assault phase แล้วก็ combat phase instead of making move action as long as unit remain stationary in the movement phase and assault phase it can make evade roll again when attack ก็คือถ้าเกิดแอบอยู่วะไอ้ lacking ประมาณว่าขุดหลุมปะแล้วก็ลังฮะนี่ไงท่าใหม่ที่เพิ่งแอดเข้ามาด้วยนะเราจะไม่ผิดในเกมไฮดูนี้เพิ่งได้อัปเดตมันไม่นานนี่เองนานแล้วแหละมันก็หลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าเป็นท่าที่แบบทำให้ไฮดูนี้สามารถพุ่งไปได้นะต้องเอาไฮดูนี้เด่นเข้ามาด้วยถ้าเกิดเฟรนลี่ยูนิตเนี่ยอยู่ได้12นิ้วของเป้าหมายเลนแท็กของเป้าหมายเนี่ยหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยยูนิตเนี้ยเนี่ยถ้า is not engaged it can make move free action toward the attacker มันคือเสิร์ช move ดีๆนี่เอง ใช่ มันคืออันนี้คล้ายดีฟสไตล์แหละอ่านี่สิดิจิตอลสไปเดอร์ป้อนเกนลอนเลนนะฮะ ยิงไกลได้ อันนี้ต้องอัปเกรดมั้งอันนี้น่าจะอัปเกรดมาต้องแบบเอาไฮดาริสเลนมาแล้วต้องอัปเกรดอีกทีหนึ่งด้วย มันจะเป็นพอยอัปเกรดอีกทีหนึ่งอุลตร้าเมท2เหรอคือยิงมารินกูตายนัดเดียว เซฟพลาดตายไปเลย แต่จำได้ว่าอะไรนะไอเข็มของไฮดริสเนี่ย ถ้าในรอคือมันยิงทะลุเกาะง่ายๆเลยSo first statistic over here is speed. Essentially, this is how many inches the unit moves. And when you move a unit, you pick any model in the unit that is a leading model. Then you move out up to however many it says on the speed value. So for example, these Zerglings here, you see on the table, they have 5 inches of movement. So we measure at 5 inches. We move the leading model. This can be any model for every single individual move action. But in this case, we could just pick that one. And then you put the rest of them within 3 inches coherency. So anywhere fully within 3 inches of that leading model, you can place down the rest of your units. And they can be behind or in front, but they still have to be like fully within 3 inches of that leading model. ลีนในฉากวอล So ฟิ as you can see, it's very simple, very simple to move your models. There is no additional measurement. Obviously, there's additional mechanic for making sure that your unit stays in the coherency. If they know there is some additional things. Yes, it's all, so technically move 8 inches. That's correct. Yes. Yeah, and this ไม่ is แปลก intended as การ well. ที่เราเห็นว่าเกาะของ That's the reason why the มารีนใน highlights สตาร์คราฟมันกันอะไรไม่ได้ ก็ดูแต่ละอย่างที่แม่งยิงไปดิ ปืนก็ยิงเจาะเกาะกันสบายอยู่แล้วแม่งเป็นมินิเดียวกันใช่ปะหรืออย่างอะไรไอ้เฮดมันก็ยิงทะลุรถถังกำแพงหมดThis became a core role of the game. So essentially, for the purpose of specifically only the move action, when you do a move action, if you have only a single model in that unit and you started the game with more, your speed value for that specific move action is increased. Yeah. So essentially, this just means because we use a system where you deploy within coherency, but if you only have a single model left, you don't get to use that coherency. So for these cases, you just have your speed increased. Yeah, and that's very simple movement, and it does many things. First of all, you start much faster, and the game goes very fast. You don't have to spend time on actually measuring every single tiny model, whatever, because most of the cases in other games, you just have to measure each of the individual model, and then making sure that every single model is within the coherency. Here it's much easier. And again, there's no conga lines, because I can already see the comments. There's no conga lines. It doesn't exist because you have to deploy within coherency. So if you don't have any space in the front of you, you have to deploy, to the sides and to the back. So you can't you don't chain off of every single individual unit you place. You have to put them all within a coherency range of the first leading model. Theoretically, you can do the Congo line with ถ้าเหมือนตอนเดินรู้สึกว่ามันวัดจากไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดปะวัด5 นิ้วเมื่อกี้ที่เป็นเดินเซอร์ลิงแล้วมันตัวหลังมันเดินไปข้างหน้าเฉยเลย It doesn't change anything. แสดงว่ามันวัดแค่ตัวเดียวตัวที่เหลือก็คือเดินให้อยู่ในโคเรนซีก็พอ You had it in other games, like in a 5th edition, 6th edition of Warhammer. Next one. Next one is armor, self-explanatory. Essentially, when a unit is hit, it gets this save, and if you roll a 5+, then you don't take that damage. Wounds is how much health each individual model has.
มัน There is ชุด no wood มันไม่ใช่ allocation, power by the way. armor มันเป็น There's exo suit อะ wood exo suit มัน allocated to มัน individual ไม่ได้ models เป็น in the เกาะ squad. อะไรขนาด We นั้น do อยู่แล้ว allocate มัน them ประมาณว่า to the squad itself. มัน And once you reach the เพราะว่าเกาะมัน threshold, ก็ไม่ได้หนา you ถึง remove มัน a จะ model. เป็นอะไร Yeah, นะ and you pick ดี which ฟี ones ด to remove. But this ดี must ฟีด be ยู very เรเนียม targeted, ก็ by the way. ตามอะนะ So if they are behind the wall and whatever, only the one which is visible can be eliminated. This can be eliminated by มัน the เป็นไฮเดริสอันนี้หรือเปล่า Size is used for ไฮเดริสไอ throwing, right? เหมือนภาคแรกเปล่าภาคแรกมันจะมีอะไรนะตัวไฮเดริสสายพิเศษอยู่อะที่มันเป็นอีลิทไฮเดริสอะฮันเตอร์สักอย่างอะจำไม่ได้แล้วแต่ไอ้ก็มาเป็นกลุ่มอยู่ดี ไอ้ก็มาตัวสองสามตัวอยู่ดีอะ particular model can see over a piece of terrain or it can't. Again, this is very simple and straightforward. We don't use any Hunter killer ใช่ any type of true line of sight in the game because it's always problem with that and everybody complain about one. Let's go for this one then. Yeah, so then we have squad size. Essentially, this means how many. When you do a list building, so this is where you decide where you want, if you want to go with the smaller squad size or a bigger squad size. And this table here just I guess lets you see how many models you can put in that squad. So if you have, you can put 2 or 4 hydralisks essentially in a unit. And the supply is between 2 and 3. So you might say, why this is not 4? Well, the way we operate this one is basically the points, which you cannot see it here, but basically there's additional points cost for each of the units. ใครอยากจะสแปมไฮเดริสกองสองเลยเยอะ size, it's a bit more, should be more, it is more expensive, but it's not double expensive, only because the supply is a little bit cheaper, lower. Actually, it is, yeah. So then we have a box for the special abilities, and that special abilities are basically the things that are usually passive, or most of the cases are passive. อันนี้ I ติด just want ตัว to อยู่ตลอด remind เวลา you อยู่ that แล้ว those things with the arrow up means you have to buy them, they optional purchase for your unit, and so on. And then we have boxes for each of the phases. And again, this is extremely easy. That's extremely easy to follow the game, and this is why those cards must be available for the game, because then once we learn the game or teach somebody else the game, we don't have to focus on this or that. This is not important in that phase. We just focus on the movement phase. In the movement phase, we have normal actions you can do, and on top of doing normal actions, you have those additional elements. So in terms of Hydras at this stage, or at the stage when we read that one up, is you have a burrow ambush. And this is basically the type of deployment you can do, and the unit is basically underground, and they have a lurking special, which is active. You have to spend some kind of resources to actually make this one happen and activate it, but that will be explained in the next version of the game, because we did some small changes. Anyway, then we have that one. Next we have assault phase, and this is where for this unit, when the attack is happening, name of the weapon, right? Yep, for the ranged, yep. RNG, it means range. อันนี้คือ Rate of attack is 3. This RNG คือ means range เนาะ how many dice you roll for each of the model in a squad. เชี่ยยิงตัวละ This สาม is on what value you hit. คิด3 บ So วก that attack is successful on 3+. And then อย่างแม่น damage ยิง to แม่นกับคนนี้ how many damage you per unsaved wound, right? And then we have several keywords. แต่นี่มันคือ So ยู one นิ of ต the อันนี้ keywords เนาะ is พิเศษ target. อะเนาะ So this เพ is ราะ what ว่า we can target either ground or ถ้า air เทียบ unit. คือของ And ฝั่งตัวนี้ this จะเป็น one โก is แล the บ search นะ mechanic. What would you mention? Now, Hydra has been very versatile, or very good at everything. They do have a search against light and armored. So each of the units, they have their own tags, and this unit is also light. Some of the units will have different tag like armor whatsoever. So explain อัน how นี้ the ต้องมา search ดูที่ works. แท็กเหรอ Yeah, so essentially, again, Surge is meant to simulate how effective a unit is against like a particular type of unit. But since Hydralisks are universal damage dealers, they're glass cannons. In this case, they have Surge against both light and armored. Essentially, when you roll to hit, so in the case of this Hydra, you roll 3 dice for every model. In this case, you roll an extra Surge dice because you roll a D3. So this would be a D6 roll, but you just have the result. And then you add 1 because it has D3 plus 1. And when it's time for your opponent's armor save, so when they go to save your hits, each individual Surge that you have in this attack, it cancels out 1 successful save. So if they had, for example, if they had to roll 10 dice to save, and they for example roll 4 successful saves, and you have 2 surges, you'd cancel out 2 เหมือน successful จะไม่ได้ saves. ทอยเหมือนของวอร์แฮมเมอร์นะเหมือนทอยแค่ครั้งเดียวเหมือนกับว่า
เอาฮิตปะให้ได้3 บวกแต่ตอนทอยผลลัพธ์ที่ออกมามันคือดี3 บวก 1ก็คือถ้าในกรณีคณะต้องทอยให้ได้3 4ถ้าทอยที่1คือไม่โดนแน่ๆใช่ไหมแต่ถ้าทอย3 กับ 4คืออย่างก็เข้าใช่ไหมก็จะไปที่ฮิต They take in this case they would take 8 damage in total. Yeah. So hits in total. it's kind of the mechanic which basically is capped because normally you will find in other games surges in the terms of I hit something and then roll again, just as additional bonus. So there's no ceiling kind of because with the number of the units, it scale up the number of the units models you have in the unit. This มัน mechanic doesn't ยิง allow. ได้หมดต้องบอกว่าในเกมคือมันยิงได้หมดเลยไฮด้าแค่ว่ามันบางเฉยๆมันโอ้โห อย่างตอนนั้นฉันผิดนี่อย่างไฮด้าโฟทอสอย่างนี้ใช่ปะไฮด้ามันชนะยูนิตแทบทุกอย่างของโฟทอสหมดเลยนะแบบไฮด้าที่จะวินมันแพ้แค่อะไรวะพวกโคโลซัสกับไทเทมพ่าก็คือตัวที่มันเป็นตีเอวีที่เหลือมันยิงตายหมดเลยไฮด้าเพราะมันเบสยิงมันยิงเหมือนสเปซมันยิงเหมือนมารีนใช่ปะแต่ว่ามันเบสมันสูงมากand we did that really consciously just to make sure that we have a ceiling of how many those very very hit damage you can do per unit, just to make sure we balance this one to that level. However, this mechanic also helps very very nice in something. It does help with if you have some leftover units. I call them leftover. Like let's imagine you have a squad of 6 Marines. You started with 6 and only 2 of them left on the table. In some other games, player would not activate them because they will find them useless now because I only have 2 units. With the surge mechanic, because of it's still the D3 for instance for the Marines, they still got quite nice output. So it means there is always worth to activate even the units is smaller in a miniature count. So again, we fixed that issue with okay, that unit is useless, I don't have to use it, I don't have to activate it because it doesn't have an output. No, with search mechanic you will always have output against the type of the unit, specific type of the unit. So in terms of money, they're good against anything light. Okay, so this is why we loving so much this mechanic, right? Because it's like a kind of แต่ guarantee ก่อนหน้านี้เห็น of success. เซิร์ชมันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอันนี้ก็คือ D3 จะต้องทอยยังไงคือมันบวก D3 เหรอใช่ไหมมันต้องทอยอย่างนั้นค่อยๆทอยเหรอ And then you have a special additional skills in the assault phase, and then when we move to combat phase, obviously you have some close combat attacks. Also D3 is just one roll. D3 is a simple one roll, nothing else. Yeah, D3 is just one roll. But sorry, I need to explain this because at D3, essentially you roll 1d6 and you have the results. So 1 2 becomes 1, 3 4 becomes 2, and 5 6 becomes 3. Yeah, very natural. When you start rolling the dice, you grab all of them. You grab 10 12 attack dice and then one different color die, and you just roll it. And that different color die is your surge die. Simple as that. Yep. เหมือนเราไปเอาอันนี้ไปบวกค่าเพิ่มอย่างนี้ปะ Yeah, and obviously this number will be different for different units, right? So it might be just simple 1, so it might be simple 2, or it might be D3, or maybe D6 in the future for some of the very, very powerful units. Right. There was some technical questions I hear here. One second. Oh yeah, let me just explain you some things additional. So this is example of army of 2,000 points army at the moment with the points we have in the game. ปักเกอร์250 แต้มน่าจะ2 ตัวใช่ได้2 ตัว So we have a unit of zealots, which of them costing 180, which of them they have like ซีลอดกองหนึ่งกองละ2ตัวละ90 แต้มsome kind of upgrade for 20 points. That's 4 units. อันเดฟ140 แต้มพระเจ้า A unit is made up of like คัตเตอร์ดีเอง so how many this is 2 supply of that was the basic one. I think 3 of them. 3 of them. So and then we have 2 units of adepts. One of them with upgrade, one without upgrade. A single sentry. And then we have a stalker unit, and then an additional stalker unit, and then Artanis on top of that. So this is your 2,000 points of army, and that's เนี่ย 2,000 แต้ม
your available supply, right? So you build your army, you build all those things. Then we have this one. In total, you got 16 supply, and on average, 50% stays in your reserve. อ๋อไม่ไอ้สปายนี้มันคือแค่นี้ปะไอ้จำนวนสปายเฉยๆมันมันไม่ได้นับว่าเป็นจำนวนโมเดลก็คืออย่างในนี้ก็คือทั้งหมดใน46สปายแล้วก็ตามตัวปกติเนี่ยก็คือ 50% จะอยู่ใน reserve you go through them during the game. It's not like I won't have a miniatures to put on the game. สมมติตั้งแต่ยูนิตพุทธเอ็นนี่เกม rapid is so ไม่อย่างนี้เลยถ้าเกิด immortal หรือimmortal เข้ามาก็มันก็แบบเหลือจะใส่ได้แค่ไหน It's วะ also worth noting that there's a lot of cards in the game as well that allow you to deploy from various angles or sides. Even some cards that allow you to take back a unit back into your reserves and maybe deploy from somewhere else. แล้วก็บนวิเทิร์น They played today when one of the unit was actually engaged by the ถ้าเกิดยูนิตเราไม่ตายนี่ยูนิตเราค้างอยู่สปายเลยเนี่ยบางที actually had a card which allows him to take a dropship and remove them from the table. So he did like a movement action and at the end of the movement action he removed wounded because they had some damage on them, removed them off the table. ต้องรอดูตอนที่เขาอัปเดตเทวิสปอร์ตเข้ามามันจะมีตัวอะไรมาบ้าง was able to bring other unit into the table on the table, which was the Marines. So you have this. You can sometimes bite enemy into a small, like in Starcraft, right? So you want the enemy to actually push too far, a little bit onto your side of the table. Then you remove something and put something else on the table. ถ้าจะผิดคือเหมือนกับว่าพอเริ่มมันมีกันมันเว็บแรกหรือว่าจะผิดเว็บแรกก็ให้วิสปอร์ตมาเลย Your miniatures on the table. You remove one of the miniatures through dropship and then have a proxy barrack. Releasing one supply, and the player has actually one more supply available because it was following round, and he removed a squad of the Marines and brought on the table Goliath just on his side, absolutely perfectly on the side of the Zerg, so he was able to unleash the mayhem against Avenger Immortal แล้วก็ this one, it just explains to you in total you have 60 supply in this army on average 50%, 40 to 50% you keep them in the reserves, and then supply drop. ก็ดีนะไม่ต้องซื้อเยอะนะคะไม่ต้องซื้อโมเดลเยอะ and then you get one additional supply every turn. So by round 5 you should have like 14 supplies on the table if you haven't lost anything, which won't happen unless we don't play. There's also a question here I can see. How does cover work? Does it improve armor saves? No. The way cover works in this game is it only acts as a line of sight blocker, so it doesn't improve armor saves. There's also no true line of sight as mentioned earlier. You just draw a direct line from one base to another to determine line of sight. Yeah, on a cover save, เพราะว่ากระสุนมันโฮมิง many solutions for the cover save, and really it's just very clunky mechanic in general in the wargaming. So we decided that we're not gonna go for any type of cover save. You just simply you do have evade, which is used for something else in some other occasions, like like we mentioned, if the unit is in cloak, if the unit is hidden, and hidden this means it's underground, or it's got a specific hidden keyword added for some reason, right? So we might be like adding due to game effects. It's really like I don't know. นี่เป็น Q&A ละ Even if you do so, they still get evade roll. And by the way, evade roll save as well any type of surge die. So if you're able to save all the rolls because of evade, then no surge. So Dark Templars, they won't be as oppressive if you don't have any detection. They can still really surprise you. They'll do their job. They'll do their job. They can get it close if you don't detect them. And in that case they're going to deal a lot of damage. But it's not like they're just going to be completely invulnerable, and you just get to sit there and watch as your entire army just dies to a couple Dark Templars because you forgot to build some protection. Obviously we have to make sure that cloak units whatsoever they are targetable at some point, right? I mean, initially when we tested we said okay, why not, well, let's make the game where you cannot target at all the cloak units, and wasn't working. So we need to make sure that you have very limited range to target them. If เขาแค่ประมาณว่าถ้าเกิดเป็นโครกยูนิตเนี่ยที่มันสามารถหายตัวได้ก็น่าจะเป็นแบบประมาณว่าลดระยะการทาร์เก็ตเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องยิงใกล้ขึ้นอะไรประมาณนั้น But then again they're always gonna get ใช่แล้วมันประกาศมานานแล้วล่ะ แต่ว่ามันกว่ามันจะ
มาเริ่มปล่อยกันนะช่วงเพิ่งปล่อยมาไม่นานนี่เอง So generally, around 16 supply pre-built in my list. What's killed off is gone. I've burned through my list. Is it possible to burn through all my reserve units before the game ends? Truly, yes. Yeah, you will do that. I mean, every round, like this round today, on the round 2, they lost about 2 supply, and the 1 supply was added, 3 supply. They could put 3 supply on a table. I mean, they likely, okay, more specifically, I think what he's referring to is when you go through to your reserves, เล่นแยกเกิน never are you in a situation เธอแลกตายหมดสภายแล้วก็เอามาเทิร์น2 So พอโผล่มาก็ตายหมดอย่างงี้เหรอ over the course of the game, you will fully deploy everything that's in your reserves. That much is like pretty much guaranteed. But you won't. But you likely won't. Sorry, you likely won't be able to get all of them killed, essentially, unless you're just like running headfirst and not even shooting. Yeah. There is one more victory conditions which we say like we call this one at the moment overkill. So this means if the enemy's got more than 8 victory points than the other opponents, I mean this is going to be mission dependent, obviously. Then the game ends. But to get there, you really have to don't play the game, and the other player needs to play the game. So, yeah. Can we expect all cloaking units to come with a separate cloak variant มีแบบ model นี้ like ด้วยก็ Zerg? คือ overkill ถ้าเกิดเรามีสปายมากกว่าอีกฝั่ง 80% ก็คือชนะไปเลย A certain level. With a melee attack, you can start hitting air units as well. Yeah. But I think that's the only example in the entire game. ไล่บูตลิสอิมูทุกคนเข้าไป The downside for the flying units at the moment is that they cannot they not capture any objectives, so they very reload hitting models and so on. ก็เหมือนกับ Warhammer ที่ว่าไฟยูนิตมันยึดจุดไม่ได้แค่นั้นเอง Will we get models to reveal cloaked/borrowed units like photon cannons and turrets, or will it be limited to tactic cards and/or tokens? I did mention this one, so you have like different type of cards. I mean, I have one here to show you. If I เขาพอยพี่แกทำไกลดีเนาะ one of the cards was from the game we added at Essence Spiel. Is this one? So you got orbital command, and there is a scan. So place a faction token on the table. All hidden units within 6 inches of that token are revealed. Yeah, but he's asking if there's going to be models. Models, we don't know yet. Maybe yes. Some of them should have detection. So like a Raven, for example. Raven, for instance, should have detection. Yes. Yep. Are we planning on implementing turrets as well, like buildings? No, not this type of things, because there is no need for that. So let's talk quickly about army building, right? So that's also ไม่อยากทำ structure quite important. So ยินดีแบ่งเป็นคอ support heavy air hero นะคะ and here we have those things. So this is just this example. It doesn't mean it's going to be like that, but faction allocation, this is your vanilla. You can select three supply worth of core, 2 supplies worth of support, 1 supply of heavy, one support of air, and 1 hero supply. And then with the cards you're going to buy, so those tactical, not strategic, tactical cards. So those ones you have seen it on top, they will also increase some supply. So for instance, barracks will give you +1 core. So if you want to strategy structure ก็มาเพิ่มอีกทีนึง mainly about settings, you should think about the spawning pools and some basic buildings which will gonna increase your core because you want to have more settings in the game. But yeah, that's the แต่ถ้า 2,000 แต้มมันก็พอมีแก๊สมาใส่ structure อยู่นะ the unit plus upgrades to the agreed limit. Again, vanilla is about 2,000 points, but if you want to play 4,000 points or 1,500, it's up to you. แต่เชื่อถ้าอยากจะเล่นสเกลแบบ 40k อ่ะน่าจะ 4,000 แต้มแต่จาก 2,000 แต้มนี่แม่งมันคือ 1,000 แต้มของ 40k ชัดเลยอะถ้าอยากจะเล่นแบบอยากได้สเกลแบบของ 40k ก็นั่นแหละ 4,000 แต้ม You can basically play any type of game, but we say vanilla is about 2,000 points. And do keep in mind that all of this is still very much subject to change because it's very recent. Like, แต่ว่า 2K มันก็โอเคแหละสเกลเกมมันก็ทำได้อยู่ Obviously it is. I mean, this is like we still have to test it, try it, and run all the simulations, run all the simulations possible to get there. ต้องรอดูเพราะกฎมันยังไม่คงที่เขารอปรับรอเพย์เทสกันอยู่ตอนนี้ช่วงเดือนกุมภาน่าจะได้เห็นคลิปรี
โม the แล้ว army ก็ points. Army ได้ points รู้ are ว่ามัน miniatures มัน points. ดีหรือเป The ล่า additional, you get like additional 10% of แต่ the บอกเลยว่า points ก you ฎ have มันน่าจะ to ไม่ play. แย่เหมือนกับ So โพลาเท for ซี่ 2,000 ละ points, you have 200 points to spend อันนั้น on เที่ย your จริง cards, ไม่มีใครเล่นเล on ย your buildings basically, on your strategy, on your building, tactic strategy, whatever the cards you're gonna have available. So simple as that. And that's the combination. That's three layers of combination An of additional point building for on tactic card, points, up to supply, 10%. and cards. อ่า Obviously, with points I mean you spend on the miniatures and the miniatures upgrades. แต่ตอนในแอปนั้นไม่เห็นเรื่องของแทคติกการ์ด Okay, เลยนะ so 6 pull are back. Of course it is. ซิกฟูอาแบ็ก How many times you can use? You can use round per round, basically. One round. Yeah, per it round. refreshes. They all refresh at the beginning of a new round. Yes. There's another question here. การแทค How ติก will คือใช้ได้ characters เรื่อย impact the game? ๆทุก Is ราว there a leader mechanic? For example, Kerrigan and Zagara having different rules. Oh yeah. So something you have seen it probably on top. We have something which is called at this stage the faction card, and every single faction every single hero will have its own แล้ว faction Bailey card. มัน So จะเล่นยังไง Kerrigan, วะ for instance, allow you to bring on the table a Nidus Warrior, เดิน and you have ไม่ to ยิ play ง specifically her ไอ faction แอร์ซามัน card, ชาร์จได้ใช่ไหม instead เดิน of ชาร์จ 1, which you find in the box. เข้า in คอร์ order คอมแบท to ระเบิด actually use this ตุ้ม miniature อย่างเงี้ยเหรอ but she also has additional 2 different rules which change slightly the way how you play with เพราะ other สกา units. ล่า So yes, that is สกาล่าค่ะนะว่าถ้าสกาล่าเขาอัปเดตมาน่าจะได้เบลลิงเข้ามาด้วย a lot of variety in the gameplay. So you can play vanilla, you can play Kerrigan, or you can play Zagara depending on the rules you like it and the army you want to construct it, right? So ชุดติ้งเสียแล้วแกไม่ยอมยิงโดนระเบิดแน่นอน quite deep, I would say. I mean, normally, how many cards you will find on a table? Each run about 4. It depends on the size of the game. So for the standard, for the small table format, it's probably going to be around 3 to 4. Whereas for the big table format, it's going to be probably around closer to 5 or 6. 6 will be difficult, but yes, something like that. Yes. But you will have enough resources and to use those cards if you play a little bit bigger game. Can I deploy elite units from round 1, or are elite units limited to later rounds? If yes, besides supply, is there a limiting factor? Besides supply, no. But again, generally speaking, in the earlier rounds, you want to kind of like more secure your position on the table. So in those cases, you do want to use lower supply units to just spread around and capture objectives. You want to have more activations than the enemy at the beginning. At least for the round 1, 2, and 3, you want to have more activations. So this is why going for like a large unit with less activation is not always the good idea, because you're gonna lose control on a table. Yes, you're gonna have a punch, have a power เพราะว่า to do something. แทนเราได้คุมโต๊ะแบบไอ้เนี้ยค่ะเพราะมันจะได้เปรียบเพราะว่ายูนิตเรามันโผล่มาอันเนี้ยได้เนาะทำไมบางทีมันก็ดูเดดแอร์ไปเลยวะ Just keep going back. No, unfortunately, no. We don't have any plans at the moment to make any type of X-Wings type of game in a Starcraft universe. Yeah, but we do have our own games, which is going to be pretty similar to that. Yeah. Right. แต่ว่าราคามันไม่แพงขนาดนั้นนะWhen do you think we will see the first additional faction released? After the 3 main ones all have their Starcraft units? Actually, all of them will have like Starcraft 1 and Starcraft 2, and many other units we'll find in the canon. So there's quite a lot of content. I mean, I did mention ไม่ต้องห่วงคือมีโมเดลอีกเพียบ how much จะมียูนิตอีกหลายตัวที่มันแบบ It's about 9 years of content to be released, and that's quarterly. ก็ทำได้เลย There's a lot of content for this game, a lot of content on the game. And when we're going to see additional faction, not sub-faction, there is some thinking about adding like a full faction, which could be potentially, I'm saying, so everything is subject to change, could be a hybrids. Measurement in the game are taken from the edge base edge. So from everything we measure is from the base, from base to base, basically. So there is no measurement from like a rating. But as we have a plan to work with texture unit model content, everything which you have it like a good content, so on, so on, yeah. Have options to maybe move up
Lager that attack invite first directly translate to this place. away from that token, making sure that you're not going to get any other damages. So we have to have those options in the game to counter some very, very powerful elements. Heroes of Magic, yes. We will do additional update on the Heroes of Magic, the board game through ไม่น่ามีแล้วแหละ ก็ work at the moment. So I'm เราก็ feeling tired a little bit. I'm guessing we will need another one, just last one, just before the release. เราก็ต้องรอดูข่าวไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะบางอย่างมัน before we'll see. มันต้องรอไปก่อนนะเนาะ materials to เพ show ราะว่า you, and it's going to be มันยังมีเรื่องของไทม์ไลน์ที่เขาจะปล่อยมาอีก ซึ่งให้เดานะ ไอช่วงเนี้ยก็จะมีซิทแท็กนะคะ น่าจะเป็นลาเวนเจอร์เนาะของเซิร์ฟยังไม่ใช่ไอ้นี้ แล้วก็ของโพทอนน่าจะเป็นอิมมอร์ทัลแหละมั้ง ส่วนไซโอนิกน่าจะได้โกสอินเฟสเตอร์แล้วก็ไฮเทม p าลงถึงฮีโร่ด้วยฮีโร่นี่ ก็คือพวกเอาไปทำซับแฟคชั่นเพิ่มนะทำแฟคชั่นเพิ่มได้ แล้วก็อันนี้ก็คือช่วงแคมเนเรทีฟเนาะแล้วก็จะได้ไฟล์ยูนิตไม่มั่นใจว่าจะมาเป็นแบบไหนจะเป็นไวกิ้งมูตาริสแล้วก็ฟินิกเหรอ ไม่รู้สิ oh should be wave 3 here. They were enabled with แล้วมีกราวคลาสสิกอันนี้คณะไม่เข้าใจแล้วก็ได้ฮีโร่เพิ่มด้วย ก็คือในปีนี้มันอย่างน้อยมันมีข่าวมาแน่ๆแหละแต่ช่วงนี้อาจจะมีเดี๋ยวคงจะมีเทสละมั้งช่วงเดือนหน้า น่าจะเริ่มมีช่วงเดือนหน้าถ้าเขานี้มาอยู่ receive. มันจะมี So เพ it's ย์เทส moving นะ out คะก็คือช่วงสิ้นเดือนนี้จะเริ่มส่งมินิเจอร์ให้กับคนเทสเนาะแล้วก็วันที่ 4เขาก็จะปล่อยกดให้คนเทสไปลองอ่านดูกัน For แล้วก็ February. เราก็จะได้ดูพวกเดโมในช่วงเดือนหน้าแหละว่าแบบเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปสำหรับไลฟ์นี้เนาะเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะตอน 2 ทุ่มเนาะก็จะไปไลฟ์เกิร์ลฟไลน์นะคะ ก็เจอกันอีกทีนะคะทุกคนนะคณะขอบคุณมากที่มาฟังคณะกันนะคะส่วนไอ้วอร์แฮมเมอร์เหรอโอ้ช่างแม่งเถอะ ก็มันไม่มีอะไรอัปเดตเลยอ่ะดูสภาพวอร์แฮมเมอร์ดิเนี่ยมันอัปเดตอะไรอ่ะมันอัปเดตเลคคอแซคณะไม่ได้เล่นเอลดาคณะก็ไม่ได้เล่นถ้าตัวดีคณะก็ไม่ได้เล่นนะสักอย่างเลยแล้วมีสปอยไอรอนแฮนมากูก็ไม่ได้สนใจเราซิมาก็ไม่ได้สนใจมันไม่มีอะไรที่คณะแบบตามอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าคัตตัวดีจะน่าสนก็จริงแต่แบบคณะไม่ได้เล่นอยู่ดีอ่ะคณะไม่ได้เล่นกล้วยหอมอยู่ดีอ่ะถึงมันจะโมเดลมันจะดูเป็นเรียลสเกลขึ้นมาก็เถอะนะมันดูสมส่วนมากขึ้นไอไหล่มันดูไม่อ้วนขึ้นแล้วอ่ะไหล่มันดูโอเคขึ้น ก็มาเล่นในนี้ได้แหละไอของ 30K อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะของอารารัตไอพวกคาโตดี้เนี่ยมันมีคลิปไปนี่เหรออ๋อแต่ของที่ดีที่สุดก็คือเขาให้ลดกราฟแทงเป็นพลาสติกกันนี่แหละไม่ต้องไปอันนี้แล้ว ไม่ต้องไปร้านอู่หลงแล้วนะไม่ต้องอู่หลงแล้วนะซื้อมีพลาสติกให้ซื้อแล้วโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวตอน 2 ทุ่มมาไลฟ์เกิร์ลฟลายต่อเนาะก็วันนี้คณะไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะบ๊ายบายนั่นแหละโอเคแต่แนว